Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу муаллимар, на чна чахъ галаз санал конференциядиз сад лагьай пай тухванва. Лагьана кӀанда хьи, санлай къачурла конференция вич тешкилунин месэлаяр, адан ери пис хьанач, атанвачиз мугьманар. Межрайонная конференция ятӀани, амма международный, адаз элкъвенва, дережадиз элкъвенва. Патарал алай чи Казахстанда, Азербайжанда, Туьркияда авай юлдашрини иштиракнава, чпин материаларни ракъурда лугьузва, ракъурнавайбурни ава. Алимри иштиракнава. Гьаниз килигна, им гьелбетда, тайин тир агалкьун я райондин, чи муаллимрин, чи ассоциациядин, вири лезги чӀал кӀанзавай, лезги чӀалал машгъул тир, ахпа чи муаллимар санал кӀватӀ хьун, санал ихьтин мярекат тухун, им абурлу кӀвалах я. ГьикӀ ятӀани идакай хийир авайди, жуьреба-жуьре ихтилатар жезва чи янда, вуч хийир ава конференциядикай. Сад лагьай, чи муаллимар санал кӀватӀ хьун, дерди-балаяр лугьун, чи кӀвалахда авай нукьсанар, синихар винел акъудун, абурал кӀвалахиз кӀан хьун. Кьвед лагьайди, гьа и месэлаяр эцигун, ахпа кьабулзавай резолюцияр лазим тир министерствайрал, ведомствайрал агакьарун, гьикӀ ятӀани исятда яб тагайтӀани, гележегда яб гуда. Гьа учебникриз къимет гун. Ибур вири хийирдин кӀвалахар я. Ахпа гьадалай гъейри, чи аялар желбзава, аялрин бахчаяр ава, школаяр желбзава, гьана авай аялри чпин алакьунар къалурзава, идакайни хийир ава. Яни и конференция тухуникай чӀехи хийир авайди, зи фикирдалди, вичин метлебдалди. 10 лагьай конференция тир, санлай къачурла хъсан хьанва, заз квез виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, къенниз атана чпин докладар гваз, докладар ачухарзавай инсанриз, чи муаллимриз. КӀанзава чаз мадни куь арада гьуьрмет-хатур хьун, сад лагьайди, чи муаллимрин. Кьвед лагьайди, и конференциядикай, кьвед лагьай пайдикай, чи муаллимрин докладрикай себеб хьун, абурукай хийир хьун чна тарсар тухунин гьакъиндай. Тарсарани чи аялри лезги чӀалаз дикъет гун, лезги чӀалал тарс тухузвай муаллимарни чебни хъсан дережадиз акъатун, гьахьтин фикирар квехъ авайди заз чизва, чнани квез куьмек гуда. Заз чидай гьалда къенин докладрин кьадар тӀимил туш, юлдашар. Ассоциацияди куьне твах, зани квехъ яб гуда. Ихьтин ачух ам хьана кӀанда, куь фикирар, куь меслятар куьне лагьана кӀанда, заз чидай гьалда. Буюр, куьне тухузвай. Чирвал югъ-кандавай артухарда, жуван чӀалал акъатзавай милли газетрикайни журналрикай менфят къачуда, гьа кас жуван хайи чӀалал, чилел, ватандал рикӀ алай инсан я. Чахъ девлетар гзаф ава, амма виридалайни багьа чи девлет чил я. Адалайни багьа затӀ чӀал, руьгь я. Руьгь, чӀал квахьайдаз чилни герек амукьдач. Газетри ва журналри чи уьмуьрда кьазвай чкадикай, абуру тамамарзавай везифайрикай, важиблувиликай, школайра чи лезги чӀалан муаллимри абурукай къачузвай хийирдикай чпин докладра чи муаллимри лугьуда. Секциядин чи къенин кӀвалахдин кьилин тема райондин школайра кӀелзавай аялри лезги чӀал кӀанарунин ва тербия гунин карда лезги газетрин ва журналрин везифа я. Сифте гаф заз гуз кӀанзава чи лезги чӀалан ассоциациядин регьбер Меджидова Гуьзел Алиевнадиз. Дугъриданни, гьанвай конференциядин къе язва гьадан давам хьун, гьадаз лугьузва чна семинар-практикум. Гьелбетда, и пай чи конференциядин генани ихьтин метлеблуди, гьам гьахьтин хийирлуди жезвайди я чи муаллимриз, са цӀи туш, гьа йисарани гьар сеферда кьвед лагьай пай чаз школайра ачух тарсар, докладар, чпин гьазурвал акуна, чаз икӀ маса школайрин муаллимрин тежрибадихъ таниш жедай мумкинвални чаз жезва. Къени гьа икӀ чи кьве чаз пункт ава, кьве школа чна тайинарнава. Сад лагьай школа, им Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин школада авазва чаз са кьадардин докладарни, докладар чна гьелбетда инал кӀелда, гьа школани гьазур хьанва, чи муаллимриз вири патарихъай шартӀар тешкилнава, чпин ачух тарсар гудай, гьакӀни чпин патайни гьабуру гьазурнава чи чӀалаз бахшнавай мярекатар, гьакӀни ачух тарсар. Кьвед лагьай чи пункт язва Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин школа, гьа кьвед лагьай нумрадин школадани Ина лагьайвал, ахтармишай вахтунда вири шартӀар ава, гьазур хьанва, муаллимар гуьзлемишзава гьана, чна гила са кӀус кьван чи программа дегиш хьанва, докладар инал кӀелда лагьана, гьа и докладрилай гуьгъуьниз гьаниз фида, гьана чна чи тежрибадин кӀвалах, гьакӀни чи практикадин кӀвалах давамарда. За фикирзава, инсанваллай им лап хъсан вини дережада аваз фена, и накьван чи пленарный заседание гьама, конференциядин. Вучиз лагьайтӀа, чаз гзаф къецепатарай атанва, ихьтин атана чаз видеообращенияр. Гьа гьабурун мана-метлебдиз килигай вахтунда, дугъриданни, къецепата чеб аватӀани, гьукуматдилай гъурбатда гьа юлдашар аватӀани, чи хайи ватандихъ, чи чӀалахъ рикӀ кузвайди, мадни гзаф шад жедай кӀвалах я, гьа чи районда кьиле физвай кӀвалахриз гьабуру къимет гузва. Нариман Шамсудинович, куь кьиле аваз, куь чан сагърай, сифте нубатда, вучиз лагьайтӀа, дугъриданни, и чи ихьтин алахъунар куь алахъзавай кимяни я. Валлагьни я, за тапарарзавач, вучиз лагьайтӀа, куьне гьа къайдада чаган кӀанарзава, куьн алахъзава, чаз чара жезвач. Чна жезни-тежезни жуван чӀал хуьнин карда, гьелбетда, къуьнни кутазва, руьгьни кутазва, чи жегьил муаллимарни чна кӀвачел акьалдарзава, чна вири тупламишзава. Гьа и кӀвалах ава. Гила заз лугьуз кӀанзава, гьабурун гафар акурла, гьа Седакъет Керимовади лугьузва, гьада гьакьван рикӀ кузвай къайда акурла, чаз къимет гузвай къайда акурла, чаз мад маса кар амукьзавай туш, чи вири ассоциациядин муаллимарни гьахьтин лап-лап хъсан активный иштиракчияр я, вири крариз, зун лап рази я гьабурулай, къе заз виридаз чухсагъул лугьуз кӀанзава ассоциациядин патай. Вири иштиракзавайди вири мярекатра. Гьабуру гьахьтин нетижаярни ава, чпин алакьунарни къалурзава. Гьа, чна лугьун, виридалайни хъсан муаллим, лезги чӀалан муаллим, 2022 лагьай йисан, ина иштиракчивални гзаф я гьелбетда. Эгер фейи йисуз чаз кьуд кас авай тиртӀа иштиракчияр, цӀи чаз муьжуьд кас хьанва. Муьжуьд кас, ам тӀимил туш. И гафун лугьузва хьи, къведай сеферда гьабур мумкин кьве сеферда артух хьун. Гьа карда мад им чи куьмек, методкабинетдин куьмек, чи виридан зегьметдалди чна абур гьазурда, гьабурун иштираквални чна гьана гьелбетда тайинарда. Мад заз са гаф лугьуз кӀанзава, чи къунши районар, заз гьанани ихьтин бязи малуматар ван къвезва, ихьтин алакъаяр ава гзаф ихьтин чи лезги чӀалан муаллимрихъ галаз, сагьибрихъ галаз. Чна инрал тухузвай вири мярекатар, и куь администрацияда тухузвай мярекатар, гьакӀни чи районда тухузвай маса мярекатар, килигайла, гьабур виридаз гьабурукай икӀ, абур хабардар я. Гьабур килигзава гьабуруз, къимет гузва. Чаз гьар са сеферда гьа Хив район къачуртӀани, Мегьарамдхуьруьн район къачуртӀани, Кьурагь район, вири, Ахцегь район хьайитӀани, гьанрай исятда вири патарихъай чаз лугьузва, бес куь районда и мярекат хьана, чун рази хьана, куь икӀ рахана, Нариман Шамсудинович икӀ рахана, гьа гафарал гьабуру еке шадвал ийизва. Чи районда гьа кӀвалах хъсан эцигна акурди. Амай кӀвалахар чна давамарда, чи программаяр чи вилик ква исятда. Чухсагъул квез яб гайида. Гаф Агъа СтӀалрин школадин муаллим Фатахова Эльмира Загировнадиз гузва. Гьелбетда, инал Гуьзел Алиевнади лагьай гафариз килигайла, чара гьукуматда авай, чеб маса халкьдин арада аваз, лезги чӀал хуьзвай инсанриз килигайла чаз айиб я, чаз регъуь хьана кӀанда, эгер чна чи лезги чӀал хуьн патахъай кӀвалах тавун хьайитӀа. И кӀвалахди гьелбетда чаз мадни еке къуват гузва чи лезги чӀал хуьн патахъай, аялриз, несилдиз тун патахъай зегьмет чӀугун. Ийизвай кӀвалахдиз килигин хьайитӀа, чи школади, гьелбетда, еке нетижаяр хьана чи школадизни, вири конкурсра, акъажунра чна иштиракна, гьар жуьре конкурсра чкаярни кьуна, гъалибчиярни хьана, призёрарни хьана. Гьелбетда, тухузва чна ачух тарсарни, ачух мярекатдизни гьазурвилер аквазва. Ассоциациядин кӀвалахдани лап иштиракзава. Къенин адаз рахайтӀа семинардикай, семинар-практикумдикай, къе Кьасумхуьруьн сад лагьай школада, чи школади иштиракзава, гьана ачух тарс гузва. Ва гьелбетда, гьана чна чи арада муаллимри чпиз авай тежриба сад-садахъ галаз чирна хьизди, сад-садаз герек тир суал гана хьизди, течизвай шей чирна, гьелбетда, идакай еке хийир авайди гьар йисуз чна тухузвай семинарар, абур чна са шумудра тухузва гьар йисуз, гьар школада, идакай еке хийир ава, чни жегьил муаллимриз за чиз, вучиз лагьайтӀа жегьил муаллим атана гьикьван хъсан кӀелайтӀани, амма вичи практика авай, опыт авай муаллимдиз яб гана тарсуна ацукьайла, за чиз, адаз мадни еке хийир жеда. Мад заз ихьтин лугьудай затӀ авач чи кӀвалахдикай. Гаф гуда чна Агъа СтӀалрин школадин муаллим Ферзилаева Мадина Шихзадаевнадиз. Докладдин тема: лезги чӀалан ва литературадин тарсара лезги чӀалалди акъатзавай газетрин ва журналрин материалар ишлемишун. Чухсагъул гаф гайида. ЧӀал амай кьван халкьни сагъ я лугьуда. Хайи чӀалалди акъатзавай газетарни журналар хьун, им гьа чӀалан векилрин чӀехи девлет я. Вучиз лагьайтӀа абур чӀалан даяхарни я, дамахарни, умударни я, халкь сад ийизвай алатарни. Алай девирдин школадин вилик акъвазнавай важиблу месэлайрик неинки гьар са рекьяй дерин чирвал авай несил гьазурун акатзава. ГьакӀни чи гележег тир гьар са жегьил дуьньядиз, тӀебиатдин гьалариз, инсанрин обществодиз, яшайишдиз дуьз къимет гуз жедай инсанперес, ватанперес, гьукуматэгьли яз тербияламишун чарасуз я. Дидед чӀалан литературадин тарсара чирвилер гунин ва тербияламишунин месэлаяр гьялдайла, хайи чӀалал къайдадалди чапдай акъатзавай алатар ишлемишуни важиблу чка кьазва. Сад лагьайди, и карди тарс жуьреба-жуьре къайдайралди ва амалралди девлетлу ийизва. Кьвед лагьайди, кӀелзавай аялрин гьам рахунрин, гьам кхьинрин чӀал гегьеншарзава. Хайи чӀалалди фасагьатдиз рахунин ери хъсанарзава, ван акъудна кӀелунин вердишвал артухарзава. И алатри мад са важиблу везифа кьилиз акъудиз куьмек гузва: алай девирдин вири истемишунрив кьадай, гъавурда гьатиз регьят, чешнелу чӀалалди кхьинилай гъейри, абурун чинра гьам тарихдинни яшайишдин, политикадинни спортдин, образованидинни медениятдин ва маса хилерай макъалаяр, гьам аялриз талукь рубрикаярни тебрикар, теклифар, талукь шикиларни галаз гуналди кӀелзавай аялар яваш-яваш герек веревирдер ийиз, чӀехибурун уьмуьрдихъ галаз танишарзава, чебни гьа уьмуьрдиз мягькем камар къачуз гьазурзава. Шад жедай кар ам я хьи, чи хайи чӀалалди лап хъсан еридин газетарни журналар вахт-вахтунда чапдай акъатзава ва абур чи халкьдал агакьардай мумкинвал ава. Абурун жергедай язавай «Лезги газетдин», «Куьредин хабаррин», «Самур», «Дагъустан дишегьли», «Кард» журналрин ва масабурун тӀварар кьаз жеда. Интернетдикай менфят къачуна, чи ватандивай лап яргъа авай лезгийризни, месела, «Лезги газетдин» материалар кӀелдай мумкинвал ава. Амма лугьун лазим я, компьютердин технологийри агъавурзавай девирда халкьдинни печатдин алатрин арада авай алакъа гьахъсуз зайиф хьанва. И алакъа мягькемар хъувун патал кӀвалера диде-бубайри, школада дидед чӀалан муаллимри, классный руководителри гегьенш кӀвалах тухун чарасуз я. Диде-бубайрин патай гьикьван яшайишдин шартӀар четин ятӀани, гьар са лезги хизандиз «Лезги газет», «Куьредин хабарар», «Кард» журнал хкведайвал авун чарасуз я. «Самур», «Кард» журналарни кхьейтӀа, генани хъсан кӀвалах жеда. И кардалди сад лагьайди чна чи милли газетринни журналрин тираж хкажда, кьвед лагьайди хизанда аялрик чӀал хуьнин, ам раиж авунин руьгь тербияламишда. Исятда заз милли газетрин, журналрин малуматрин винел кӀвалах за жуван тежрибада гьикӀ тешкилзаватӀа, гьадал акъвазиз кӀанзава. И карда сифтени-сифте аялрин яш фикирда кьуна, гъвечӀи классра «Кард», юкьван классра «Самур», чӀехи классра «Дагъустандин дишегьли», «Самур», «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрикай за гегьеншдиз менфят къачузва. И кӀвалах за неинки тарсара, гьакӀни тарсарилай гуьгъуьниз тухузвай мярекатра, классдин сятера, кружокдин кӀвалахдани давамарзава. Печатдин алатрин винел кӀвалах тешкилун патал виликамаз за ихьтин гьазурвал аквазва. Сад лагьайди, тарсуниз герек материал хкягъун ва вилик тухудай суьгьбет гьазурун. Кьвед лагьайди, таниш тушир гафарин список авун. Пуд лагьайди, текстинай важиблу малумат акъудун патал аялри ам веревирд авуниз герек суалар гьазурун. Гзафни-гзаф печатдин алатрикай за литературадай гъвечӀи классра халкьдин мецин эсерар, чӀехи классра алай девирдин шиират, гьикаят, драматургия, литературадин илимдай малуматар чирдай тарсара менфят къачузва. Жуьреба-жуьре жанраяр, художественный алатар, чӀалан тарсара стилар чирдайла, газетарни журналар галачиз тарс тешкилун гьич фикирдизни къвезвач. Месела, публицистический жанррин жуьрейрихъ галаз танишардайла, макъала, кагъаз, интервью, рецензия, малумат, тебрик ва масабур, за и кӀвалах чешнейрин бинедаллаз тешкилзава. Вучиз лагьайтӀа а жанрайрин кьетӀенвилерин, умумивилин, тафаватлувилерин аялрин вилик чешне квачиз тамамвилелди гъавурда тун мумкин кӀвалах туш. Мадни за газетрай, журналрай, малуматар чӀалан тарсара изложенияр, диктантар, гьар жуьре разборар ва маса кӀвалахар тухудайла ашкъидалди къачузва. Бязи вахтара газетрин ва журналрин чинриз хайи чӀалан методикадин суалрай гзаф йисара кӀвалахзавай лайихлу муаллимрин тежрибадай макъалаярни жезва. Абур чӀалан тарсар гузвай муаллимриз еке куьмекни жезва. Жуван суьгьбетдин эхирдай халкьдин милли газетринни журналрин материалар хайи чӀалан литературадин тарсара ишлемишун ва аялар компьютеррин, планшетрин, телефонрин агъавиликай акатна абурун лукӀариз элкъвенвай девирда и кӀвалах фикирда кьуна, эвелни-эвел диде-бубайриз, классрин руководителриз, муаллимриз ихьтин меслятар гун хъсан аквазва. Сад лагьайди, кӀвале диде-бубайри, школада классрин руководителри, муаллимри аялар телефонра, планшетра анжах лазим авай тарсариз куьмек тир кӀвалахрал желб авун, абур квел машгъул жезватӀа гуьзчивал тухун. Кьвед лагьайди, тарсара хайи чӀалалди акъатзавай газетарни журналар мукьвал-мукьвал ишлемишун ва абурал рикӀ хьунин гьиссер деринарун. Пуд лагьайди, тарсара ва маса классрай къецел тухузвай мярекатра ишлемишун патал газетрайни журналрай материалар хкяйдайла аялрин яш ва тарсунин тема фикирда кьун. Кьуд лагьайдини, лезги халкьдин гьар са векилди чи дамах тир милли газетринни журналрин тираж хкажуниз ва абур раиж авуниз куьмек авун. Зи фикирдалди, эгер и меслятрикай менфят къачуна, печатдин алатрин вилел кӀвалах мукьвал-мукьвал дуьз тешкилиз хьайитӀа, аялрин зигьин, рикӀел аламукьун, савадлувал артух жеда, хайи чӀалал рикӀ хьурунизни куьмек гуда. Ихьтин тарсара вири аялри ашкъидалди иштиракни ийида, хъсан нетижаярни гуда. Мад са гъвечӀи ихтилат ийиз кӀанзава, чи Агъа СтӀалрин школада ихьтин тежриба авай тир, гьам са тӀимил кьван зайиф хьана алай вахтунда. ГъвечӀи классри, гьар классди аялрин родителрин куьмекдалди кхьизвай тир карт-журналар, кьвед-пуд номер. Гьа журналар вирида гъиле жедайвал, цӀийи номер хкведалди сада-садав гуз, гьабур вири кӀелдайвал, муаллимрини гьабур хабар кьаз, классдин гьар са дакӀардал и шкафда са вижевай журналар, газетар кӀватӀ жезвай тир йисан эхирдалди. Ахпа зани зи регьбервилик кваз зи кабинетда лезги чӀалан литературадин гьабур подписка ийизвайди я, авайди я, авачир шейэр за тӀалабни авуна, маса муаллимри кхьенваз хьайитӀани, гьабур кӀелайдалай кьулухъ ахчуна гьабур, вири чи кабинетда хуьзвайди гьабур. Гьа ихьтин кӀвалах газетриз талукь тир чна тухузва чи школада. Чухсагъул яб гайидай. Лезги чӀал ва эдебият хуьнин ва вилик финин карда библиотекадин чка. Гаф гуда чна Сиютрин хуьруьн школадин муаллим Рамазанова Диляра Алисултановнадиз. Дидед чӀал тийижир инсан, им чӀехи бахтуникай магьрум я лугьуда халкьдин мисалди, ам гьакъикъатни гьакӀ я. За чиз, вуч лезги чӀалан векил я лугьудай гьар са касди дидед чӀал хуьник вичин пай кутун герек къведа. Чавай такабурвилелди лугьуз жеда, лезги халкь къадим вахтарилай яратмишунрин кӀвенкӀве хьанва, гилани ава. Лезги халкьдихъ дувулар, халкьдин яратмишунрин дувулар агъзур йисарин деринриз фенвай гуьзел чӀал ава. Дидед чӀал ихьтин вини дережадиз гьамиша акъудун патал чнани чавай жезвай ихьтин пай кутазва. Чи Сийидрин юкьван школадин муаллимри, аялри и кардиз фикир гузва, и районда кьиле физвай гьерекатрик чи пайни чна кутазва, и вацраз талукьарнавай план туькӀуьрна, гьа пландин бинедаллаз мярекатар кьиле тухузва. Дидед чӀалан муаллимри ачух тарсар тухузва школада. Классдин регьбервилин къуллугъда кьиле тухузвай муаллимри ачух классдин сятер тухузва. Идалай алава я чи школадин библиотекада лезги чӀал хуьн патал са хейлин кӀвалахар тухузва. Аялри гьар жуьре къугъунри иштиракунар кьиле тухузва. Гафуниз акси манаяр жагъурзава, мисал давамар хъийизва, гьахьтин къугъунар тухузва, гафарин паяр жагъур хъийизва, мана са гафуналди ачухарзава, гекъигунар кӀелай эсердин, цӀийи гафар туькӀуьрунин ва икӀ маса-маса гьар жуьредин къугъунар, хьтин мярекатар кьиле тухузва. Ихьтин мярекатар тухуналди, зи фикирдалди, чӀал хуьн ва вилик финин рекье чарасуз кар я. Аялри ихьтин мярекатра чпин алакьунар къалуриз алахъзава. Ихьтин мярекатри аялриз чӀал кӀан хьунин гьиссер кутазва. Аялар ахьтин фикирдал къвезва хьи, чӀал чирун ва ам хуьн патал ктабар кӀелна кӀанзавайди, и карда абуру гафарин запас артухарзавайди чир жезва. ДатӀана дидед чӀал хуьнин ва аялриз чирунин мураддал алаз чӀалан йикъаз талукьарнавай школада ва хуьруьн библиотекайри гьар жуьредин мярекатар тухузва, шаиррин хайи йикъар къейд ийизва, ктабрин выставкаяр эцигзава, конкурсар кьиле тухузва, шиирар ни хъсан кӀелзаватӀа. Ихьтин мярекатри аялри ихьтин чпин пай кутазва. Ина чна гъалибчиярни ам ийизва, чир жезва, шиирар ни хъсан кӀелзаватӀа, ихьтин гьуьжетдин къайдада аялри кьиле тухузва. Алай вахтунда чӀал хуьнин месэла лап тӀал алайбурукай сад тирди чизва, виликан вахтара аялриз диде-бубайри гьа и кардиз еке фикир гузвай, библиотекадай ктабар къачузвай, кӀелзавай. Гила алай вахтунда интернетдин таъсирдик акунвай жегьилри милли дидед чӀалал акъатзавай газетар, журналар, ктабар лап кьериз кӀелзава. ЧӀал хуьнин мурад яз дидед чӀалал гзаф телепередачаяр арадал атанватӀани, жегьилриз абурухъ яб акализ, адакай менфят къачуз кӀанзавач. Алава яз диде-бубайрини аялриз чпин гъвечӀи чӀалалай урус чӀал чириз хизандани абурухъ галаз урус чӀалал рахазва. Гьина герек жезва зи аялдиз лезги чӀал лугьузвай диде-бубаярни тӀимил туш. Ихьтин гьалара зи фикирдалди дидед чӀалакай сифте нубатда диде-бубайрихъ галаз рахана кӀанзава. И мурад яз школада кьиле физвай родительский собранийрал и месэла къарагъарзава. Диде-бубаяр сифте гъавурда твазва и кардин, чӀал чарасуз тирди акьалтзавай жегьилриз, им лап ихьтин тӀал алай месэла я. Гьа ихьтин мад эхирдалди чна чи зегьмет чӀугвада, чна чи аялриз чӀал чирун патал вири къуватар эцигда. Гьар классда чнани, исятда залай вилик рахай муаллим, учительницади лугьузвайвал, гьар классда чнани кхьенвайди, лезги газетарни кхьенвайди, гьар классдиз ихьтин гъвечӀи классриз кар журналарни кхьенвайди. Гьабур аялриз сад-садак нубатдалди кӀелиз, гьахьтин кӀвалахни чна тухузвайди, аялриз чӀал чирунин, кӀан хьунин къуватар вири эцигиз алахънава чна. Халкьдин милли газет темадай гаф гуда чна Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим Ишвизилова Фелиса Эльвировнадиз. И йисан январдин вацра чи школада хьана семинар ва гьанал чна Лезги газетдин ва Куьредин хабарар газетдин юбилейдиз бахшнавай мярекат кьиле тухвана. Йисар ва яшар сад-садахъ галаз сифтаказ алакъалу я. Ингье алатай йисуз Лезги газетдин 100 йис тамам хьанва. 100 йисан яшда лезги халкьдин хабардар, меслятчи, чархачи, руьгьдин ем тир Лезги газет баркаллу рехъ фена. Вири и йисара ада халкьдихъ галаз, адан шадвилерихъни пашманвилерихъ шерик яз виликди камар къачуна, и кар давамни ийизва. Гьелбетда, лезги чӀал хуьнин карда лезги газетрин ва журналрин везифа артух я. Гьихьтин четин ва дар девирар хьанатӀани, газетрин ва журналрин кӀвалах акъваз хьайиди туш. Абуру вири четинвилериз дурум гана. Лезги газетдин тарихдай. Революция жедалди лезгийрихъ кхьинар ва газетар авачир. Гьавиляй лезгийри туьрк чӀалал 1920 лагьай йисалай акъатзавай Шура Дагъустан, Советский Дагестан ва 1922, 28 лагьай йисара акъатзавай Дагъустан фукъараси, Дагестанская беднота газетдикай менфят къачузвай. 1928 лагьай йисуз Гьажибег Гьажибегован регьбервилик кваз лезги алфавит арадал атана ва лезги чӀалал ЦӀийи дуьнья тӀвар алаз газет акъатиз башламишна. И газетдин кьилин редактор Гьажибег Гьажибегов ва жавабдар секретарь Алибег Фатахов хьана. Абуруз Зиявдин Эфендиевани куьмек гузвай. 1931 лагьай йисуз и газет Ахцегьиз хутахна ва гилани гьана акъатзава. Гьа икӀ, лезги халкь республикадин газетрикай магьрум хьана. Гьажибег Гьажибегов тахсир квачиз тахсиркар хьана ва дустагъ авуна. 13 йисуз лезгияр газет авачиз амукьна. 1943 лагьай йисуз халкьдин тӀалабунралди Социализмдин пайдах тӀвар алаз газет акъат хъувуна. Редактор Зиявдин Эфендиев, жавабдар секретарь Абилов хьана. 1951, 57 лагьай йисара республикадин вири чӀаларалди Дагъустандин правда тӀвар алаз газет акъатна. Газетда акъатзавай макъалаяр вири сад хьтинбур тир. 1957 лагьай йисуз партияди вичи кьабулай къарар дуьзди туширди чир хьайила, газет акъвазарна ва лезги чӀалалди Коммунист газет акъатиз башламишна. Лагьана кӀанда хьи, тарихда гьатзавай 100 йисар девирда газетдихъ туькьуьлвилерилай шадвилерни агалкьунар гзаф хьана. Им виридалайни важиблу кар я. Газетди, ам акъудзавай редакциядин коллективди хайи халкьдихъ галаз санал шадвилерни пашманвилер вири и йисара пайна. Сифте йисара ЦӀийи дуьнья тӀвар алаз акъатай газет халкьдиз дидед чӀалалди кхьиз, кӀелиз чирдай мектебдиз элкъвенатӀани, ахпа ада хайи халкьди виликди къачузвай камар гуьзгуьдай хьиз аквадайвал, важиблу вири вакъиаяр раиж авуна, и кӀвалах алай вахтундани давамарзава. 1973 лагьай йисуз Коммунист газет патал лишанлу вакъиа хьана. Адаз гьукуматдин чӀехи награда, Знак почёта орден гана. Лезги чӀалал газет акъатиз башламишайдалай гуьгъуьниз газетдиз 11 кьилин редактор хьана. Гьажибег Гьажибеков, Зиявудин Эфендиев, Исмаил Вагабов, Гьажи Аликберов, Къази Къазиев, Имамудин Апаев, Агьмед Агьмедов, Зейдуллагь Мегьтиев, Касбуба Азизханов, Ибадуллагь Тагиров, Агариза Саидов, алай вахтунда кьилин редактор Мегьамед Ибрагимов я. 1991 лагьай йисуз газет Лезги газет тӀвар алаз акъатиз башламишна. Газетдин редакцияди халкьдиз жуьреба-жуьре рекьерай чпелай чешне къачудай хьтин неинки журналистар, гьакӀ пешекарарни гана. Милли меденият хуьнин ва вилик тухунин карда информациядин такьатрихъ авай мекьилер. Гаф гуда чна Шихидхуьруьн школадин муаллим Эльвира Таировадиз. Гаф гайида чаз сара. Медениятдин ирс хуьнин, ам гележегдин несилрал агакьарунин карда гьар са халкьдихъ талукь тир мумкинвилер, такьатар хьун эвелни-эвел важиблу кар я. Виридаз малум тирвал, тарихдин, адетрин, медениятдин ивирар къенин девирда гьар патахъай гьужумзавай цӀийивилери, чи миллетдиз кутуг тавур къайдайри эвезава. ТӀебий карда арадал къвезвай и гьерекатри милли медениятдин мягькемвал хуьникай мумкинвилер зайифарзава. Чахъ и гьерекат акъвазардай, адан басрухъдиз жаваб гудай такьатарни алатар саки авач. Гьа авай мумкинвилерни лазим тирвал менфят къачудай рекье чна жагъурна кӀанзава. Халкьдин арада милли меденият, адетар, хайи чӀал машгьур авунин, таблигъат тухунин чи виридан вилик акъвазнавай умуми везифа я. Шак алачиз, и рекьяй чахъ авай алатар СМИ-дин такьатар я. Милли чӀалал вахт-вахтунда акъатзавай газетри, журналри, интернетда кардик квай сайтри халкьдин меденият хуьнин карда еке чка кьазва. СМИ-дин асул везифа хабар агакьарун ятӀани, милли чӀаларал акъатзавай газетрини журналри хайи чӀал, меденият, эдебият вилик тухунин, халкьдин арада и жигьетдай таблигъат тухунин зурба кӀвалахни кьилиз акъудзава. И жергеда сифте чкадал чавай республикадин дережада аваз акъатзавай жемиятдин, сиясатдин Лезги газет эцигиз жеда. Адалайни гъейри, чи районар гьар гьафтеда акъатзавай чкадин газетрини меденият вилик тухуниз рун гузва. Халкьдин медениятдикай, чӀалакай рахайла, чун рикӀивайни и багьа затӀар хуьдай рекьерихъ къекъуьн герек я. Гьар гьихьтин мумкинвал хьайитӀани, муаллимри ва медениятдин хиле зегьмет чӀугвазвайбуру абур гъиляй ахъай тавун, жуван къуватарни вахтарни и кардиз серф авуниз чарасуз я. МасакӀа чалай къецепатан басрухрикай чи меденият хуьз алакьдач. ЧӀал, меденият, халкь. И пуд гафунихъ мукьвавални, сад-садавай аслувални ава. Миллет яз амукьунин эвелимжи шартӀ медениятдинни хайи чӀал квадар тавун я. ЧӀалахъ гелкъвезвай халкьдин гележег пис тежеда лугьуз жедач. Гьа и рекье зегьмет чӀугвазвай зарбачиярни таблигъатчияр амай кьван. Лугьун герек я хьи, и жигьетдай чахъ дамах ийиз жедай крарни авачиз туш. Лезги газетдин, Куьредин хабарар ва маса газетрин, Самур, Кар, Дагъустандин дишегьли ва маса журналрин куьмекдалдини халкьдин гегьенш патарив чи меденият ивиррикай, абур къадирлувилелди хуьнин важиблувиликай метлеблу материал агакьарзава. Чи медениятдиз кьецӀ гузвай патан адетрин вилик пад хуьнин карда милли СМИ-яр къалханар я. Пашман жедайвал, гьа са вахтунда четин тир месэла ам я хьи, жегьил несилрикай гзафбур хуьрерай шегьерриз куьч хьунин, милли адетрин майданар гъвечӀи ийизва. Гзаф халкьарикай ибарат шегьерра уьмуьр давамарунин хейлинбурун веледриз хайи чӀал чир жезвач. Лагьана кӀанда хьи, милли меденият хуьнин месэла неинки халкьдилай, гьакӀ гьукуматдилайни гзаф аслу я. ЧӀал, меденият хуьнин жигьетдай кар алай алат хьуниз килигна, чун мад милли прессадал хквен. Винидихъ чна лагьайвал, жегьил несилар жуьреба-жуьре шегьерриз куьч хьуниз нетижада хайи чӀалал рахазвайбурун кьадар йис-йисандавай тӀимил жезва. Им гьакъикъат я. Гьа са вахтунда къенин девирди, интернетди инсанриз цӀийи рекьерни ачухзава. Яни вун гьина аваз хьайитӀани чкадилай аслу тушиз, жуван чӀал чирдай, адалди рахадай мумкинвал гузва. Чаз интернетдин чешмейрай, социальный сетрай аквазвайвал, ватанпересвал ивидик квай лезгийри халкьдин багьа ивирар хуьнин карда еке зегьмет чӀугвазва. Амма ихьтинбурун кьадар мадни артух хьун герек я. Информация агакьарунин йигинвилин жигьетдай газетарни журналар электронный такьатрилай гуьгъуьна амукьзаватӀани, сад лагьайбур меденият къалурзавай гуьзгуьйрив гекъигиз жеда. Авур ахтармишунри, гекъигунри къалурзавайвал, хайи чӀалан прессада тади гьалда агакьарна кӀани хабаррилайни малуматрилай гзаф чка медениятдиз, искусстводиз, эдебиятдиз, чӀалаз талукь материалриз гана кӀанзава. Милли чӀалар, медениятар хуьнин, вилик тухунин гьалар регьят тушир къенин аямда печатдин такьатрин чинра и месэладиз мадни гегьеншарна фикир гана кӀанзава. Чухсагъул. Аялризни жаванриз хайи чӀал кӀанарунин ва тербиялумишун месэлада милли СМИ-рин чка. Докладдай гаф гуда чна Ханума Юркулиевадиз. Лезгияр дерин тарих авай ва гьа тарихдиз кутугай культура, искусство ва литература авай халкь я. Чун школада кӀвалахзавай муаллимар хьуниз килигна, аялриз чӀал кӀанарунин карда чи гъиле гзаф мумкинвилер ава. Дувулар галачир тар экъечӀ тийидайвал, аялдикай тамам инсан хьун патал гужлу дувулар герек я. Яни аялдиз вичин халкьдин чӀал, адетар, тарих чир хьун лазим я. Чир хьунилай гъейри, акъатзавай жегьил несил чна винидихъ тӀвар кьурвал жуван багъри чӀалал, адетрал, литературадал ашукьарни авуна кӀанда. Жуван чӀалал, чилел, ватандал рикӀ алай инсан хьун патал са муаллимдин зегьмет тӀимил я, вучиз лагьайтӀа алай вахт аямда чӀехи пай хизанра аялрихъ галаз кӀвале, куьчеда урус чӀалалди рахазва. Гьаниз килигна, муаллимрини диде-бубайри устӀарри хьиз санал кӀвалахна кӀанда. Хайи чӀал кӀан хьун гьакӀ мецел хьана кӀандач, ам чи рикӀени хьана кӀанда. Гьар гьи муаллимди хьайитӀани тарсуна чирвилерихъ галаз чна тербияни гузва. Гьа и тербия гунин карда лезги чӀалалди акъатзавай журналри ва газетри, телевидениеди, гьакӀ чаз чкадин телевидениени ава, абуру еке чка кьазва. Амма алай аямда чи жегьилри чӀал кӀан хьунин карда еке чаз мумкинвилер ава. Лезги газет, Самур, Кард журналар, Дагъустандин дишегьли, Куьредин хабарар, гьа ина лагьайвал чкадин телевидение, интернет ва гьакӀ маса кружокар, чаз жезвай конкурсар ва масабур. Девирар, гьелбетда, къвез физва. Уьмуьрда гзаф дегишвилер жезва. Абурухъ галаз, гьелбетда, чи газетни дегиш жезва. Аялриз газет кӀанарун, гьабуру гьам кӀелиз тун, им регьят кӀвалах туш. Гьар йисуз зулуз газетар кхьидай вахтунда за аялриз, мисал яз, Гьаким Къурбанан Милли руьгь макъаладай са чӀук кӀелзавайди, в основном чӀехи классра, 9, 10, 11 лагьай классра. И гафар ван хьайила, гьасятда зи рикӀел жуван халкь, адан чил, чӀал, тарих, литература, культура ва искусство, такабурлувал, чи аслу туширвал ва азадвал, яни чи миллетдин руьгь арадал гъизвай лишанар ва хасиятар къвезва. За гьакӀ абур аяларни гъавурдик кутазва. Гьавиляй за икӀ фикирзава: гьар гьи тайифади вич халкь яз гьисабзаватӀа, адахъ вичин милли руьгь хьун лазим я. Милли руьгь лезги чи халкьдихъни авайди я. Ам цӀуз ухшар я. Эгер чна цӀай хкахь тун паталди, адал датӀана гьи кӀарасар вегьезватӀа, чна чи милли руьгьни квахь тун патахъди, квахь тун паталди адахъ гелкъуьн герек я. Алай девирда милли руьгь хкажун патал чаз агитаторар, чаз кӀелнавай къуллугъчияр, савадлу инсанар, са ихьтин регьберар чаз герекзавач. Чи ихтиярда вири мумкинвилер ава. Гьам инал за тӀвар кьур журналар, газетар, телевидение, интернет, вири ава чи гъиле. Ибур вири за аялриз гъавурда твазвайди я, ибур, балаяр, чи халкьдин милли руьгь хкажзавай такьатар я лагьана. Къачур чна тарсуна гила ина кӀел туртӀани, икьван чӀавалди квез чизва, вири муаллимриз малум я, чаз кьве сят авай тир литературадин. За гьар гьафтеда хьиз кьван тарсунин эхирда литературадин са 3-4 минут аялриз за тагькимарзавай туш, мажбурзавай туш кӀел лугьуз. За гьабуруз гьахьтин мумкинвал гуз, балаяр, газетар авачтӀа за гъида, кӀанда квез Куьредин хабарар, кӀанда Лезги газетда, квез кӀанда са рубрика кӀелна. Гьелбетда, заз гьамиша кьве аял, са аял спортда ава кӀелзавайди, сад ава заз экономика рубрика кӀелзавайди. Ихьтин вахтунда аялри бязи вахтара ам авурла, возможность гайила, мумкинвал гайила, аялри гьана чпиз жедай макъалаяр, очеркар кӀелзава. Зи фикирдалди, эгер аялди, сад-кьве аялди гьа кӀелайтӀа са макъала, хьуй ма вичиз кӀандай экономика, гьа мумкинвал гайитӀа, амай аялрини яб гузва, гьабурун фикирарни гьа аялди вичелди желбда. Мисал яз, ина акъатай чавай сочиненияр гайи жезва, очеркра. Очеркра сочинение гудайла, за аялриз лугьузвайди, кьил кӀелзамазни, квез сочинениедиз гьихьтин кьил гудатӀа чир жеда. Я тахьайтӀа, гьа очерк квекайтӀа, кьил кӀелнамазни чир жеда. Я тахьайтӀа квевай сочинениедиз гуз жеда, гьана къачуна са квез ихьтин са любой са цӀар. Абур гьи очерк хьайитӀани чи газетра акъатзавай, гьи макъалада хьайитӀани, абур вири зегьметдин ветеранар, муаллимар, духтурар, яни чи халкь патал зегьмет чӀугвазвай инсанар я. Абуру уьмуьрда чпин гел тазва, тербиядин рекьяй, школадин уьмуьрда абур чаз вири герек шейэр я. Фикир гайила, аял чӀал гегьеншарунин, аялрин чӀал гегьеншарунин, абуру чпин фикирар галай-галайвилелди ачухдиз лугьуз ва кхьиз чирунин карда, иллаки гьа газетрини журналрин чинриз акъатзавай очеркдай, кхьизвай сочинениейрихъ еке мумкинвал ава. Чна лугьун, чна школада Седагет Керимовадин кино, адаз килигна чун Къайи рагъ фильмдиз, ЧӀалакай баллададиз, ЧӀалакай баллада, гьа фильм къалурай школада бязи аялрин вилер рушари накъварна хьана. Дугъриданни, гьа и ЧӀалакай балладади лап еке таъсир авуна аялриз. И баллада жуван хайи чӀал, чил, тарих, адетар, диде-буба кӀан хьуниз ва хуьниз эвер гун я. За тарсар гузвай классра кӀелзавай ярабай чпин рикӀ алай, за квез лагьайвал, рубрикаяр кӀелзава, абуру гьабурукай чпиз менфят хьузва. Бязи вахтара за гьабуру таб я лугьуз ахтармишзавайди я, гьа и адаз са аялди гьамиша экономика кӀелзавайдаз, жагъун за на вучиз экономика кӀелзава, ана эдебият, меденият, чи экологиядикай лагьайла, аялди заз лагьана, учительница лагьана заз, гъвечӀи вахтунда за ктаб кӀелайди лагьана, девлетлу бубани, девлетлу хизанни, кесиб хизанни, зи рикӀел алама. Богатый папа и бедный папа. Учительница, за гьам кӀелайла ултна, зи экономикадал зи уже фикир гьа ктабдиз желбна лагьана. Гьа икӀ хьайила амай аялрини дугъриданни яб гузва гьада, гьабурухъни са гьихьтин ятӀани интерес хьун мумкин я газетдихъ, журналдихъ. Мад вуч лугьуз жеда. Гьа и газетрал машгъул сад-вад аялди авай, амай сад-вад аялди классда авай, амай аялри фикирар чпелди желбна. Гьелбетда, телевидениеди милли мектебрин уьмуьрдиз йигин камаралди гьахьзава. Дагъустандин телевидениедай чаз мукьвал-мукьвал лезги передачаяр гузва. Абурун чӀехи пайни литературадиз, культурадиз ва искусстводиз талукь я. Самурдин сес, Инсанар ва девирар ва маса тӀвар алай передачайри, гьелбетда, аялрин бейниди дериндай таъсир ава. Мад са, гьуьрметлу муаллимар, заз ихьтин са аман ава, зи фикирдалди, за гьам лугьун авурди я, теклифна авурди я чи адаз, завучдиз. И школада дугъриданни хизанри лезги чӀалал рахазма, гъвечӀи, первый классдиз атайла аял, чаз аквазма школадиз гъил кьун къведайла, вири урусдалди рахазвай. На авур замечание авуртӀани, вакай хъел къвезвайди. ГьакӀ хьайила кӀватӀна общешкольный собрание школадин, эверни диде-бубайриз, гьабуру гъавурда тун кӀанзава, куь вилик акъвазнавай везифа чӀал чирун я лезгидалди. А чи везифа муаллимрин гьам кӀанарун ва гьабурун савадлувал хкажун. Гьа гъавурда кутун кӀанзава зи фикирдалди, абур диде-бубаяр. Чухсагъул, я Дида. ЧӀал хуьнин карда хизандин метлеблувал докладда гаф гуда чна Герейхан Масалгьай нумрадин юкьван школадин муаллим Сулейманова Гульварадиз. Балугъдивай яд галачиз акъвазиз тежедайди хьиз, инсандивайни чӀал галачиз инсан яз акъвазиз жедач. Хизан аялдиз тербияламиш жедай тамам шартӀар авай жемятдин пай я. Хизандин тербия аял чӀехи авун патал вири къуватар эцигзавай къайда я. Вири вахтара аялар хизандин дибдин девлет яз, дидевал, дишегьлидин уьмуьрдин рехъ гужлу ийизвай кьилин метлеблувал, къиметлувал яз гьисабзава. Гьелбетда, зегьмет алачир хизанда аялни тербиямишиз жедач. Тербия инсаният амай кьван вилик физвай уьмуьрлух жерге я. Дуьз миллетдин тербия иллаки виридан куьмекдалди гуз жеда. Гьавиляй чӀал чир хьун им уьмуьрдин къене, хизанда, мектебда кьилин метлеб я. Инсаниятда чӀалалай багьа девлет авач. Иллаки чӀалай чаз халкьдин къилихар, зигьин, тарих, адетар ва къайдаяр, тежриба ва акьул аквазва. Дидедин чӀал инсандиз ганвай къимет авачир кьван пай я. Вири халкьди жуван хайи чӀалаз куьмекдалди несилрилай несилралди дуьньядиз килигун тегьер, культурадин девлетар агакьарзава. Анжах хайи чӀала инсанрин руьгьер садарзава. Дидед чӀал баладиз виридалайни шадвал гудай, гъавурда акьадай чӀал я. Аялвилин бине дидед чӀалалай башламиш жезва. Хайи чӀал себеб яз аялдикай жуван халкьдиз вафалу инсан жезва. Гьавиляй аялвал арадал гъун, тербияламишун лап важиблу кар я. ЧӀал чал несилрилай къвезвай алат я. Гьаниз килигна, и кар хизандин везифа зурба я. Хизан инсандин руьгьдин девлетрикай лап багьа сад яз гьисабзава. Гьелбетда, гьи чӀалал рахайтӀани, иллаки диде-бубади тайинарда. Хайи чӀал чир хьунин рекье сифте ва менфят аялдиз гьа и кардикай хкатда. Вучиз лагьайтӀа чӀал чир хьунин бине кутазвайди хизан я. Гьа икӀ жуван хайи чӀалал рахаз башламишунин хьтин аялди несилрилай атанвай культурани вичелди чӀугвада. Аялдиз жуван хайи чӀал чир хьун им уьмуьрдин ва тӀебиатдин къанунар я. Гзафни-гзаф аялдин чӀал рахунар диде-бубадилай аслу я. Алай вахтунда хизандин ва мектебдин вилик еке месэлаяр ква. Сад лагьайди, жуван халкь кӀан хьун. Кьвед лагьайди, жуван чӀал кӀан хьун. Пуд лагьайди, жуван адетар кӀан хьун. И крар галачиз аялдиз жуван халкьдин культура чириз жедач. Гьикьван чирвилер чаз хьайитӀани, чи рикӀелай фена кӀандач инсан вичин къеневай руьгьдин къуватлу ва викӀегь тирди. Ам сифтени-сифте жуван несилдиз, халкьдиз ва хайи чӀалаз ийизвай гьуьрметлувал аслу я. Эгер чаз чи адетар кӀан хьайитӀа, чавай чи жегьил несилдал а адетар агакьариз тахьайтӀа, культурадин ирс, чӀал эсилат рекьида. Ам хуьдай ва вилик ракъурун мурад гьар са касдин рикӀе хьана кӀанда. Гьакъикъатда чи уьмуьр чӀалан къене ава. Хайи чӀал чирунин карда хизандин важиблувал ам я хьи, саки са хейлин вахтунда аял хизандин къене жезва. Гьаниз килигна, и карди са куьнивди гекъиг тежедай гьахьтин таъсир ийизва. Хизан чӀалан хандакӀ я. Хизан гьар са аялдин уьмуьрдин важиблу везифа тамамарзавай, са мурад патал кӀвалахзавай инсан я. Аялдиз хайи чӀал тербия гайила, адан ватанпересвилиз гьисс генани хкаж жеда. Хайи чӀал ва адетар хуьнин ва вилик финин карда халкьдин мецин эсерар тӀимил чка кьадач. Эгер диде-бубайри аялрин рикӀер хайи чӀалал махар, мисалар, мискӀалар, гьисабунар хкайтӀа. Гьа иниз килигна, дидедин бедендикай хкатна ватандин къужахдиз атай гьар са касди хайи чӀал ва адетар хвена кӀанда. Гуж авуна аялдивай жуван чӀал чириз жедач. Адаз аялдивай чна амун кӀанзава, ашкъи гъун кӀанзава, кӀвале чун рахун кӀанзава лезгидал. Бязи хизанра исятда рахазва урус чӀалал. Чаз къвезвай аяларни жезва урус чӀалал рахазвайбур, гьа ихьтин кӀвалахриз килигна чазни четинвилер арадал къвезва. Мукьвал-мукьвал жуван ватандикай рахана кӀанда, ам гьар са касдиз виридалай багьа чка тирди чирна кӀанда. Жуван халкь кӀан хьун, адаз гьуьрмет авун важиблу кар тирди чирна кӀанда. Багьа чаз амай чӀаларни я, амма жуван чӀалаз чна хайи чӀал лугьузва. Ам несилар сад-садахъ агудзавай еке метлеб авай гьалкъа я, гьавиляй чна ам вилин нини хьиз хвена кӀанда. ЧӀал халкьдин руьгь я, къуй чи руьгь садрани хкахь тавурай. ЧӀал квахь тавунин карда хизандин, иллаки дидедин важиблувал лап кьадарсуз еке я. Абурун вилик квай еке тир везифа чӀал кӀан хьунихъ вердишарун, хайи чӀалал рахаз кӀанарун, жуван хайи чӀалаз, культурадиз, адетриз, къайдайриз гьуьрмет ийиз тербияламишун ва са чӀавузни хайи чӀалал рахаз регъуь тахьун я. Жуван хайи чӀал тийижир касдивай гьич са чӀавузни зун миллетдин хва я лугьуз жедач. И йикъара чна чи мектебдани еке чӀалакай мярекатар кьиле тухвана. Гьана чна мискӀалар, мисалар, чӀалакай шиирар ва ачух тарсар тухвана чна. Чухсагъул яб акалайдан. Хуьруьн мектебра лезги чӀалан тарсар вилик фин патал эцигнавай важиблу месэлаяр. Докладчик Курхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим Замира Идрисова. Лезгидин виридалайни гужлу ва хци яракь адан чӀал я. Гьар са халкьдиз мени меденият, тарих ва чӀал ава. Лезги чӀал чи баркаллу несилри асиррилай асирралди гележегдин несилри дурумлудаказ агакьарнавай къадим чӀаларикай сад я. ЧӀал михьиз хуьн, адан къанунрал амал авун чи буржи я. Адав гьикьван чун къадирлувилелди эгечӀайтӀа, чна ам гьикьван михьивилелди хвейитӀа, чи халкьни гьакьван къуватлу жеда. Хайи чӀалаз чун регьятдаказ халкьдин тарихдихъ галаз, адан баркаллу крарихъ галаз танишарзава. Дидед чӀал чирун, бубайрилай амай адетар, ирс, и рекьяй давамарун, абур девлетлу авун, культура вилик тухун патал чахъ са кьадар тежриба хьанва. Амма чи халкьди чӀал хуьдай мумкинвилер аватӀани, чӀалан гележегдин патахъай къайгъу чӀугвазвач. Чи лезги чӀалал акъатзавай газетрикай, ктабрикай, журналрикай менфят къачузвач. Эгер чӀал амукь тавуртӀа, халкьни амукьдач, арифдарри лугьузвай гафар рикӀелай ракъурзава. Эхиримжи вахтара акьалтзавай несилри бубайрин тербиядин гафариз тӀимил фикир гузва. ГьакӀ хьайила чи куьгьне адетарни дидед чӀални квахьзава. Школайра, куьчейра сад-садахъ галаз рахадайла, лезги чӀалан гафарин са пайни ишлемишзавач. Бес им жуван дидед чӀалаз гьуьрмет тавун, жуван хайи чӀал бегенмиш тахьун тушни? ЧӀалан муаллим вичин тарсаривни еке жавабдарвилелди эгечӀна кӀанда ва аялриз лезги эдебиятдикай, чӀалакай, тарихдикай, адан культурадикай, адетрикай дерин чирвилер гуз, аялар дидед чӀалал ашукьариз алахъна кӀанда. ЧӀал чи гужлу алат я, яракь я. ЧӀал хуьнин месэладал диде-бубайрини зегьмет чӀугун герек я. Лезги чӀал бинелу, девлетлу, гуьрчег, къешенг, кьезил чӀал я. Ша чун чи чӀалал къадирлувилелди эгечӀин. ЧӀал Дагъустандин халкьарин чӀалан тӀебии пай яз акьалтзавай несил патал уьмуьрдикай жуьреба-жуьре чирвилер ва халис тербия гузвай зурба такьат я. Гьавиляй ам школайра барабар ихтияр авай предмет хьиз 30 йисарилай башламишна чирзава. Гьар са лезги чӀалан муаллимди аялриз чӀал кӀанарун патал, абурун фикир желб авун патал чпин тарсара цӀийи-цӀийи къайдаяр ишлемишзава, аквадай ва ван къведай такьатрикай менфят къачузва. Гьа са вахтунда эхиримжи йисарин ахтармишунри къалурзавайвал, хайи литература чирунин ва аялри и предметдикай къачузвай чирвилерин дережа агъада ама. Муаллимди чӀалан тарсара методикадин агъадихъ галай истемишунар кьилиз акъудна кӀанда. Фольклордин эсеррикай, мисалрикай менфят къачуна кӀанда, месела, зегьметдин, намуслувилин, диде-бубадиз гьуьрмет авунин мисалар. Уьмуьрдихъ ва мукьва предметрихъ галаз алакъада хьун, тарих, география, урус ва рагъ экъечӀдай патан халкьарин литература ва масабур. Гьар са тарсуна аялриз жезмай кьван чирвилер гун, амма хабар кьадайла программадин истемишунар фикирда кьун. Тарсуна аялриз чирвилер ва алакьунар, абурун хесетар, къилихрин кьетӀенвилер фикирда кьун, гьар садаз вичин алакьунар фикирда кьуна тапшуругъар гун. Тарсуна шикилар, таблицаяр ва техникадин такьатар ишлемишун. Гьар са лезги чӀалан тарсуна методикадин цӀийи-цӀийи къайдаяр, амалар ишлемишдай мумкинвилер жагъурун. Тарсуна аялриз чӀал, кьатӀунар, чирвилер гегьеншаруниз гзаф фикир гун. ГьакӀни лезги тарсара аялриз инсанпересвилин, ватанпересвилин ва зегьмет кӀан хьунин тербия гун. Тарсара гафарин диктантар кхьин, шикилдин винел кӀвалахиз тун ва суффиксрин куьмекдалди гафар арадиз, цӀийи-цӀийи гафар арадал гъиз тун. Лезги чӀалан тарсара аялрив кроссворд туькӀуьриз тун, бицӀи сочиненияр кхьин, шикилдин винел кӀвалахун. Ихьтин кӀвалахри аялрик чӀал кӀанарда гьевес кутада. Аялрин кьатӀунар гегьеншарзавай къайдадин кьилин истемишун, аялриз гьар са тарсуна жезмай кьван гзаф чирвилер гун, анжах а чирвилер тайин тир классда кӀелзавай аялрин яшдихъ кьадайбур хьун ва гайи чирвилер хабар кьадайла, программадин истемишунрал амал авун я. Малум тирвал, аялрин мефтӀедихъ программада къалурнавай чирвилерилай артух кьабулдай, аннамишдай, рикӀел хуьдай мумкинвилер ава, гьавиляй аялриз датӀана цӀийи чирвилер гана кӀанзава. Халкьдин руьгьдин хазинаяр тир дидед чӀал, литература, бубайрин хъсан адетар хуьнин гьакъиндай гьукуматди чӀугвазвай къайгъударвилихъ галаз сад хьиз чунни абурув гзаф мукъаятвилелди, иесивилелди эгечӀун лазим я. ЧӀал хвена, вичин несилрал агакьарайла, дувулар дериндиз, тарих яргъариз фейила, гележег уьтквем векилрив агакьарайла, миллет садрани рекьидач. Чухсагъул. Школада хайи литература чирунин карда вилик акъвазнавай везифаяр ва методикаяр. И темада докладчи жеда чаз Эминхуьруьн юкьван школадин муаллим Жемиля Жигерова. Чухсагъул гаф гуна. Зи тема докладдин лагьана исятда литературада, школада литература чирунин карда акъвазнавай везифаяр ва методикаяр. Литература лагьайла, чи фикирдиз сенисте къвезвайди шаирри яратмишзавай, писателри яратмишзавай эсерар, манияр, шиирар я. Хайи литературадин тарсар халкьдин уьмуьрдин адетрихъ ва ацукьунрихъ, къарагъунрихъ, чкадин тарихдихъ, тӀебиатдихъ галаз алакъалу я. Аялриз чирвилер гун ва абур тербияламишун литературадихъ галаз сих алакъада авай гьерекатар я. Литература им руьгьдин тарс я лагьайтӀа жеда. Литературадин кьилин дестек, адан шагьдамар чӀал я. ЧӀал галачиз я художественный литература, я адан иеси халкь жедач. Гьавиляй литература кӀанардайла чна, муаллимри, сифте дидед чӀал, ватан, хайи халкь кӀанарна кӀанда. Педагогикадин энциклопедия чирвилер гудай къайдадиз ихьтин тариф ганва: чирвилер гудай къайда — им муаллимри ва аялри санлай кӀвалахзавай, аялриз чирвилер гузвай, абурун фикирар, акьул, алакьунар тешкилзавай, гегьеншарзавай са жуьре я. Литературадин тарсар вини дережада аваз гун патал муаллимдиз сифте нубатда чирвилер гудай къайдаярни амалар чир хьун чарасуз я. Литературадин тарсар патал методикаярни къайдаяр ва амалар гзаф ава. Муаллимди абурукай вичин тежрибадив, цӀийи чирзавай темадик ва маса месэлайрив кӀандайбур хкяна ишлемишна кӀанда. Методикадин къайдаярни амалар муаллимдин гъиле авай яракьар я. Абур аялриз дерин чирвилер ва тербия гун патал ишлемишда. Лезги литература Дагъустандин халкьдин литературадин тӀебии пай яз акьалтзавай несил патал уьмуьрдикай жуьреба-жуьре чирвилер ва халис тербия гузвай зурба такьат я. Жуван чил ва халкь кӀанарзавай, гъейрат, къанажагъ авай инсанар тербияламишун карда художественный литературадихъ зурба метлеб ава. Гьавиляй ам милли школада барамбар ихтияр авай предмет яз чирзава. Школада хайи литература кӀелунин ва чирунин вилик акъвазнавай кьилин везифаяр ибур я: уьмуьрдикай ва тӀебиатдикай чирвилер гун, литературадин эсерар кӀелиз, аннамишиз ва лезет хкудиз ва вердишариз аял халис инсанпересар, ватанпересар яз тербияламишун. Малум тирвал, программади ва гьукуматдин уьлчмери аялриз гьар са предметдай гузвай чирвилерин ери дибдай хъсанарун истемишзава. Хайи литературадин тарсара муаллим и мурадрив агакьунин рекьерикай сад чирвилер са тайин тир тартибда, яни системада аваз гун я. Ихьтин система муаллимди вахт-вахтунда ишлемишзавай методикадин къайдаярни ва амалри арадал гъизва. Гьаниз килигна, за зи вилик ихьтин месэлаяр эцигнава: аялри жуван дидед чӀалан гуьрчегвал къалурун, хайи эдебият дериндай чирун ва аяриз ам кӀанарун, инсанпересар ва ватанпересар тербияламишун, абур бубайрин адетриз лайихлу авун. Зи кӀвалахдин кьетӀенвилерикай вуч я, квекай ибарат я лагьайтӀа, завай лугьуз жеда: аяриз дерин чирвилер гун, гьар са аял вичин къуватрихъ ягъун, тарсара жезмай кьван аялриз яратмишдай мумкинвал гун, аялрал жуван фикир илитӀар тавун, абурун чпив фагьум-фикир авуна къейдер ийиз тун. Кузвай тарсарин ери хъсан хьун патал зи фикирдалди виридалайни важиблуди муаллимди тарс дуьз тешкилун я. Доска виликамаз тарсуниз гьазурун, анал цӀийи тарсунин тема, метлебар, план, лазим тир тадаракар, суьретар, ктабдин выставка, газетрин, журналрин материал кьун лазим я. КӀвалин кӀвалах ахтармишун карда за жуьреба-жуьре къайдаяр ишлемишзава. Гзафни-гзаф за тарсара суьгьбетдин къайдадикай менфят къачузва. Вучиз лагьайтӀа и чӀавуз аялри вири классди иштиракзава. Жавабар алава хъийизва. Маса предметрихъ галаз авай алакъаяр къалурзава. Художественный эсеррай мисалар гъизва. Идалай гъейри, за тарсара гегьенш тестер, графический диктантар, карточкаяр, тарс хабар кьун, жуьреба-жуьре къулунар, муаллимар ва ученикар, докладар гьазурун, рефератар кхьин ишлемишзава. Гьар са тарсуна саки вири аялрин къиметар жезва. Гьелбетда, къимет эцигдайла аяриз эсердин мана-метлеб чирун, кьилин фикир, игитдин къамат ачухарун, эсер устаддихъ кӀелиз ва веревирд ийиз чир хьун я. Литературадин илимдин терминар чирун фикирда кьазва. Са кардиз фикир тагана жезвач. Заз аквазвайвал, алай девирдин аялри чӀал хъсандиз чизвач. Гзаф аялри гафарин гъавурда акьазвач. Гьавиляй цӀийи тарсунин материалдин вине кӀвалах тухудайла, кьилин фикир за четин гафарин манаяр ачухаруниз гузва. Аялри гафарганар кьаз тазва ва гьана абурун манаяр хьиз тазва. Зи тарсара аялри алава яз шаиррин ва писателрин яратмишунрикай докладар гьазурзава ва рефератар кхьизва. Жуван тарсара за чи милли газетрикай ва журналрикай еке менфят къачузва. Лезги газетдай, Самур журналда макъалаяр кӀелзава. ГъвечӀи классра тарсар гудайла за Кард журнал ишлемишзава. Анай аялрин мискӀалар, махар, аялрин зарафат квай суьгьбетар кӀелзава, ребусар гьалзава. Дагъустандин дишегьли журналдикай иллаки чӀехи классра кӀелзавай рушариз уьмуьрдикай, хизандикай макъалаяр кӀелзава. Ида абур тербияламишун кардиз еке таъсир гузва. Идалайни гъейри, литературный тарсара аялриз вири илимар ва предметар сад-садахъ галаз сих алакъада авайди чирун лазим я. Месела, муьжуьд лагьай классда Ватандин дяведин чӀехи йисарин литература тема кӀелдайла, чи тарсара тарих, урус литература, география, музыка, ИЗО, кино вири ава. Мукьвал-мукьвал за адетдин тушир тарсар тухузва: тарс-сер, тарс-къугъун, тарс-сегьне ва масабур. Ихьтин тарсар тухунин гузвай нетижа хъсанди я. Аялрин чирвилер гегьенш жезва, гьевес хкаж жезва, яратмишунин кӀвалахди вилик кьилин чка кьазва, хайи литературадин важиблувал ва адан гуьрчегвал ачухдиз аквазва. Гьам дидедин чӀал, гьамни хайи литература гьар са халкьдин инсандин тарихдихъ, адетрихъ, гележегдихъ галаз сих алакъада ава. Гьавиляй чи гележегдин несилар намуслубур, ватандал ва зегьметдал рикӀ алайбур хьун патал хайи литературный тарсарин ери, таъсирлувал хкажун чарасуз я. Алай девирда къизгъиндаказ чи яшайиш гьикӀ вилик физватӀа, чи чӀални, хайи литературани гьакӀ вилик физва. Чи муаллимрин кьилин везифа акьалтзавай несил хайи литературадикай къакъат тавун, адал рикӀ алаз тербияламишун я. Чухсагъул. Школада тарсара дидед чӀал хуьнин ва вилик тухунин карда милли СМИ-рин роль. Докладчи Вини СтӀалрин юкьван школадин муаллим Минаят Муталибова я. Гьуьрметлу коллегаяр, накь са гъвечӀи ихтилат за конференциядал авуна, гьавиляй заз са кӀус гьа темадай давамарун патал лугьуз кӀанзава. АтӀа советрин девирдин кинойра гьана гзаф аквадай, скамейкайрал ацукьнавайбур, ял ягъиз диде-бубаяр ацукьнавайбур, я са чпин дердидиз физвайбур машинра, ну, метройра, автобусра, троллейбусра ацукьна газетар кӀелиз аквадай, кинойра. Ну, чаз гила гьахьтин мумкинвилер, телевизорар абур 30 лагьай йисаралай хьанватӀани, Гьабур акурла гьикӀ жедай заз, гьа инсанар виридалай акьуллу, камаллу инсанар хьиз газет, ктаб кӀелзавайбур. ГьакӀ язни ма, кӀел тавурла чирвилер къвезвай туш. Газетни вич чи лезги халкьдиз гьа мумкинвилер алатай асирдин 30 лагьай, саки 28 лагьай йисуз акъатай газет я, гьадалай кьулухъ хьанва. Гьакьван гагьди гила маса миллетриз, маса халкьариз газетар авайтӀани, лезги чӀалалди газет авачир. А газетдин важиблувиликай Алибег Фатахова газет са гъвечӀи гьикая авайди я. Гьана кхьенва, гьикӀ гьам халкь хабардар ийизвай алат хьанатӀа. Гьадан роль, газетдин роль гьихьтин хьанатӀа. Гьавиляй алай вахтундани газетар, ну, исятда гила мумкинвилер гзаф хьанва, интернетар абур арадиз акъатна. Гьавиляй газетрин, журналрин рольни чна хвена кӀанда, гьам туна кӀанда. Инал чна ихтилатар ийизва, аялри, зун 99% уверен, са аялдини газет кӀелзавай туш. Аялри садани кӀелзавай туш. КӀелзавай туш газетар, журналар. Заз жуван гъилик кӀелзавай аялар аквазва, гьабуру за кӀелзава. Чара авач, жува кӀелзава. Месела, и эхиримжи вахтара Низами Генжевидин юбилей яз гьаниз лезги чӀалалди Пайсат Фатуллаевдин, Азиз Мирзебекован, Арбен Къардашан таржумаяр акъатна Низами Генжевидин. Бес ихьтин зурба арифдардиз гьабур чна кӀел тавуртӀа хотя бы гьа газетда, аялри чпи кӀелдач абур. Чна кӀелна, чна гъавурда кутун тавурла, абуруз гьа Низами Генжеви дуьньяда аватӀани чир жедач. Гьавиляй газетрин роль лап еке я. Мадни заз лугьуз кӀанзава, гьа газетра за накь лугьун хъувуна гьанал, Кургъули Ферзалиева Камалдин алемда, гафарин алемда, а гафарин алемда гьана чи лезги писателрин эсерра чна эсиллагь ишлемиш тийизвай я лап кьери цӀаруз ишлемишзавай гафар гузва, гьабурун манаяр гузва, гьабурун манаяр жузазва, гьикӀ ятӀа, низ чидатӀа, вуч ятӀа. Ибур чи чӀал хуьнин карда, гьам гьа куьгьне гафар, ишлемиш тийизвай гафар чна эгер абур ишлемишиз арадиз хкана хьайитӀа, куьгьне гафар лагьана абур историзмаяр, архаизмаяр туш, гьабур ишлемишзавач чна. Гьабур чаз, гьабурун манаяр чизвач, чна ишлемишзавач. Гьабур чна ишлемиш хъувуна кӀанда. Значит, и гьар йисуз Лезги газет гьар са кӀвализ лугьуз гьахьтин лозунгар ава, абур гьакӀ кьуру гафар хьана кӀандач, абур гьар са кӀвале хьана кӀанда. Идалай виликдини, телевизорар авачирла, телевизордай ахьтин исятда авай хьтин сериалар, халкь машгъулардай затӀар авачирла, нянихъ кӀвалера ацукьна чӀехи сада газет кӀелдай, аялри вирида яб гудай. И карди хизан агудзавай, гъвечӀидан, чӀехидан арада алакъаяр жезвай. Исятда диде-бубайриз аялар квел машгъул я, абур интернетдай квез килигзава, абурун интересар квелди я, хабар жезвач. Ну, урус чӀалалди рахазвайди лагьай юлдашри вирида лагьанва, гьам акӀ язни я, вири аялар урусдалди рахазвайди я, лезги чӀалалди рахазвай туш. Художественный абур кӀелзавай туш. Са мисал заз квез мад гъиз кӀанзава, йикъара жуван вилериз акур. Дербентдай хквезвай зун, за лагьана зи гадади, адаз хъсан библиотека авайди я, цӀийиз са жегьил автордин, Гуьзел Яхина лугьудай татаррин жегьил писатель, ам садазни машгьур туш. Гьадан ктаб гана зав. Бес лагьана, им кӀелади лагьана, гзаф лагьана, гзаф хъсан ктаб ятӀа, 30 лагьай йисарин абурукай я, вахтарикай. Раскулачивание, абур. Ну, заз Солженицына ктабар, абур гьа ктаб патав са шейни туш, Абидин муаллим. Гьакьван зурба таъсир авуна заз гьа ктабди, гьам кхьенвай къайдади, гьадан устадвал, жегьил дишегьли яз. Ада лугьузва вири рекордар абур, яна лугьузва вири дуьньяда кӀелунай гьа ктабда, ада сразу киноярни эцигзава лугьузва, вучиз гьахьтин лугьузва. И хкведай рекье, ана, машин гьалдалди за акъудна ктаб кӀелзава. А зи вилик атана са жегьил диде ацукьна, пуд-кьуд лагьай классда авай хьтин руш галай. Мама книгу читает, лагьана аялди. Аламат хьанва, ктаб кӀелзавайбур акурла аялриз. Вичин дидедиз урусдалди гьакӀ лагьана. ГьакӀ хьайила, сифтени-сифте хизанда чӀал чирна кӀанда. Хизанда, ингье исятда Пакизат Фатуллаевадин ктаб акъатнава, мадни гьадан ктабар акъатзава. Гьабур къачуна кӀанда, гьабур аялриз кӀелна кӀанда, гьабур аялар чӀалал рахаз чирна кӀанда, сифтени-сифте рахаз чирна кӀанда, рахурна кӀанда. Мадни за лугьун, ятӀа 60 лагьай йисара чи хуьре урус чӀалан тарсар гуз, заз вуж ятӀа чидач, ну, зи стхайри кӀелзавай гьа чӀавуз, зун гъвечӀи классра авай, лап гъвечӀи я зун. Казим муаллим лугьуз са муаллим хьана, гьада урус тарсар гудайла, урус тарсуна лезгидалди рахадайла, 10 кепек штраф ийизвай лугьузва. А гила чна наоборот авуна кӀанзава. Гила чна аялдиз лезги тарсуна лезгидалди рахурна кӀанзава гьабур. Ну, гила штрафар ибур гила, ам я, крайний сторона. Но са гьикӀ ятӀани гьабур рахурна кӀанда, гьабурай жаваб акъудна кӀанда лезги чӀалалди. Чун лезгидалди суал гузва муаллимди, аялди урус чӀалал жаваб гузва. Ибур эсиллагь герек къвезвай кӀвалахар туш, акӀ тахьана хьиз жедач. Ну, сифте садикрилай гьахьтин истемишунар авуна кӀанда садикра маз. Мадни за гила газетрин патахъай лугьудайла, ина исятда жегьил редактор хьайидалай кьулухъ, Мегьамед хьайидалай кьулухъ, ана хъсан рубрикаяр ава, газет вич хъсан ихьтин еридалди акъатзава, хъсан макъалаяр ава инал, залай вилик алай юлдашрини лагьанва. Хъсан гьар жуьре, гьи рекьяй хьайитӀани, лап интересный материалар гузва гьана. Заз гила и гафарин патахъай лугьудайла, гьана уже исятда соцсетрани гзаф ихтилатар физва туьрк чӀалан, араб чӀалан, фарс чӀалан гафар хкудна, лагьана ишлемишна кӀандач лугьуз. Абур гила чи халкьдин сивера виш йисара авай гафар, гьакӀ садлагьана акъудиз жедайбур туш. Абур, ну, са жуьреда аваз хьайитӀа гьабуруз лезгидалди гафар аваз хьайитӀа, гьелбетда, лезги гафар ишлемишна кӀанда. Сад-кьве гаф исятда не передача гафун чкадал гунуг лугьузва, ишлемишзава. Месела, кьатӀ ама кхьизвай газетра, са рассказдай, гьикаядай, са романдай, са чӀугвар, поэмадай, гила гуьгъ лугьузва. Ну, заз гьа гафар бегенмишни, гуьгъ. Гуьгъ вучиз лагьайтӀа гуьгъуьна, гуьгъуьна гафуна. Это же не искусственно получилось. Гужуналди арадиз гъиз алахъна чӀал. Кхьизва, ма кхьизва, гьакӀ мумкин гила ихьтин лезги цӀийи гафар арадиз къвезвани, ана гьикӀ жедатӀа абур гила чӀалан пешекарри ийидай гафар я, ну, словарра гьатун, гьат тавун, кьабулун, кьабул тавун. Ну, чи газетда ишлемишзава гьахьтин гафарни, гьа анарани, соцсетрани ишлемишзава гьахьтин гафарни. Вот. Са кьве гаф заз и чи азиз Алема туькӀуьрзавай цӀийи гафарикай лугьуз кӀанзава газетра, вичин ктабра. Чидач а гафарин манаяр, бязи ихьтин куьгьне гафар, макъалайра, шиирра, эсерра гьалтзавай гафарни и контекстдай гъавурда акьазва ма. И азиз Алеман гафарин чун гъавурда акьазвач са куьнин. Вучиз лагьайтӀа вичи вичиз туькӀуьрзава. И бязибур гьабурукай ни итиж гаф гьатнава чи, уже словарра ава, газетрани ава, итиж интерес лугьудай чкада. Азербайжан гаф. Азербайжан гаф я, гьикӀ я, заз чидач ам. Азербайжан гаф, гьабур итиж, итиж лугьу. Ну, гьа, гьикӀ ятӀани, гьам лазим ава лезги чӀала, лезги газетра кхьин. Заз чиз, эгер ам туьрк гаф ятӀа, ам эсиллагь герек авачир. Вучиз чун Урусатдик квайбур я, чна лугьузвай интерес гаф лугьун тавуна, чна итиждикай вуцай. Муькуь шабагь гаф кьабулна. Маракьлу ишлемишзава. А шабагь гаф кьабулна са гаф. А наградить гаф авач ма чаз гьадакай. Шабагь ава, а вот награда. Наградить гаф жезвач. Гьахьтин са мана аваз, ихьтин еке мумкинвилер авачир гафар лезги газетра кутун, гьабур инал редактор вич алач. Гьабур дуьз жезва, жезвач, заз чидач гьикӀ жезватӀа, гьабур кьабулун, кьабул тавун, кутун, и вири халкьдин газетдик, заз чидач гьахьтин гафар гьикӀ ятӀа. Ахпа са ихтилат мадни жезва, ингье инал исятда чи юлдашри инал лагьайбуру, меденият, эдебият, там, мектеб, синиф, там, ихьтин гафар ишлемишзава ма. Ну, авай чӀал исятда хуьн четин жезвай арада и гафарал элкъуьрунни, гьабурни чи хайи лезги чӀалан гафар тир маса месэла я ма. Я мектеб, я синиф, я гьа абур медениятар, эдебиятар, ктаб гьич ма ктаб, улубар, ам михьиз маса тема я, муаллим. Улубрин совсем маса тема я, амма гьабур гила туьрк чӀаларин гафар, араб чӀаларин гафар цӀийи кьилелай кутун хъувун важиблу яни, тушни, герек авани, авачни. А улубар, зарияр, микитисар, ана, ам михьиз къаришма хьанвайди я, адакай чун рахан тир. Гьахьтин кӀвалахар я, чна чавай жедай кӀвалахар школайра ийизвайди я. Исятда гила къведай неделяда, яни и эхиримжи номер газетдин нумрадиз акъатнавай ВечӀе хваяр романдай Арбен Къардашан Рехи шалвар лугьудай, заз лап бегенмиш хьана, кӀелнава за. Гила гьада гьахьтин гафар авазва. За гила чӀехи 10 лагьай класс гузва, гьа классдин аялрихъ галаз гьанавай гьа гафар вири вирида, гьа предложенияр кӀелда гьабуруз, гъавурда акьадани, акьадачни манадин, гьикӀ ятӀа гьахьтин интересный ихьтинбур авазва. Ихьтин кӀвалахар чна ийизва. Ну, диде-бубайри алакьзава кӀвал. Чан сагъ. Гаф гуда чна ЦӀийи хуьруьн юкьван школадин лезги чӀалан муаллим Жаватова Аксинья Сейдалиевнадиз. ЧӀала сифте нубатда вири халкь ва вири адан ватан руьгьламишзава. ЧӀал халкьдин накьан, къенин ва гележегдин несилар сад ийизвай, абур сад-садахъ галаз галкӀурзавай са чӀехи тарихдин чан алай, вири тупламишзавай мублагь ва мягькем алакъа я, лугьузва чи арифдар Константин Ушинскийди. Къенин юкъуз гьар са халкьди вичин чӀал хуьзва, адахъ гелкъвезва, анжах са мурад аваз: гележегда ам къвезвай несилрал агакьарун патал. Аламат жедай кар авач, хайи чӀал гьар са халкьдин руьгьдин игьтияж я. Чи фикирдалди, лап гьа гъвечӀи чӀавалай аял хайи чӀалаз яб гуз, адан гуьзелвилел, гуьрчегвилел, деринвилел, девлетлувилел, чӀалан къуватдални зурбавилел гьейран жез вердишарна кӀанда. Им са акьван регьят кар туш. ГьакӀ хьайила, и чи къенин йикъан мурад кьилиз акъудун патал чна чи аялриз хайи чӀал, литература, чи культура кӀанарна кӀанда, абур жуван халкьдин лап хъсан адетрал тербияламишна, герек кьадар чирвилер гана, фагьум-фикир, зигьин тек са вичелди, яни анжах вичиз хасди муьтӀуьгъди жедайвал. Аялриз хайи чӀалан литература чируни чаз агъадихъ галай месэлаяр гьялиз куьмек гузва. Сад лагьайди, аялриз дидедин бедендикай чпин руьгьдихъ галаз тӀебиатди вичи ганвай чӀал чир хьунни алакьун, лугьудайвал, чӀалан пай вилик тухун, мягькемарун, кьвед лагьайди, абуруз ганвай чӀалан хазина чпи кьатӀана, ишлемишунин кьил кутаз чирун, пуд лагьайди, аялриз рахадайла чӀалан галай-галайвал, яни логика хуьз чирун. Гьелбетда, и мурадар четин месэлаяр, садан гуьгъуьнилай масад ваъ, санал, яни сад-садахъ галаз чирзава. Гаф атай чкадал, гьа инал винидихъ чна тӀварар кьунвай четин месэлаяр, чи фикирар, эхирни чи макьсад кьилиз акъудун патал, гьелбетда, гзаф къуватар эцигна кӀан жеда. Амма гьикӀ, гьикӀ кьиле тухвана кӀанда? Гила чна чи чӀаланни литературадин тарсар гьикӀ кьиле тухун герек ятӀа. Урус чӀалалди лугьуз хьайитӀа, как добиваться желаемого результата. Гьихьтин тарс тухунин цӀийи къайдаяр, тарсарин жуьреяр ишлемишна кӀан жеда, аялар жувал желбун патал, ибуруз чи тарсар бегенмиш хьун патал, тарсар дарихлубур тахьун патал. Гьикьван аялдин чӀал девлетлуди ва дуьзди хьайитӀа, гьакьван адаз вичин фикирар лугьуз регьят жезва. Гьакьван гьяркьуь жезва гьакъикъат чирунин алакьунар, маналу ва къиметлубур жезва аялринни чӀехибурун арада авай алакъаяр. Ва вири и дегишвилерихъ галаз авайдалай гужлуз кьиле физва аялдин психикадин вилик фин, ада вичин чка кьун. Гьикьван чна тарс гузвай аялрин чӀал вилик фейитӀа, ам абуруз авайдалай хъсан чир хьайитӀа, гьакьван абуруз экуьз, гуьрчегдиз, девлетлувилелди чпин фикирар лугьуда гьам рахунрин, гьамни кхьинрин чӀала. Хайи чӀалар хуьнин ва вилик тухунин месэла тербиядин институтрилай, кьилди къачуртӀа хизандилай, яни сифтени-сифте диде-бубайрилай алудна, анжах са образованидин хивез вегьин хьайитӀа, им чи чӀалар чеб чпин ихтиярда туна яваш-яваш тергун жеда. Гьакъикъатдани, къенин юкъуз чӀалан месэлаяр гьялзавайди асул гьисабдай анжах са кӀелунинни культурадин идараяр я. Анжах чӀал са гужуналди хуьз жедай затӀ туш. Ам якъин а чӀавуз хуьз жеда хьи, эгер и чӀалал рахазвай халкьдин векилриз чпин чӀал рикӀивай кӀанзаваз, адал чеб рахазваз, сифтени-сифте чпи дамахзаваз хьайитӀа. ИкӀ хьайила, чӀал чирун сифте нубатда мад гьа кӀвализ хквезва, вучиз лагьайтӀа кӀанивилинни руьгьдин бине, диб анжах хизанда кутаз жезва. хайи чӀал чирунин месэлаяр рикӀел хкин, алакъада аваз, мад кӀелзавай аялдин миллетдин къанажагъ арадал атунин суалрихъ галаз. Чи фикирдалди, миллетдин суалрихъ галаз алакъалу я гележегда чи хайи чӀалан тарсар кьиле тухун, а тарсарин жуьре, къилих гьихьтинди жедатӀа тайинарун. И кар герек я гзаф себебар авайвиляй. Сад лагьайди, гзаф хциз акъвазнава кьве суал: мировоззрениедин, яни дуьньядиз, тӀебиатдиз, инсандин обществодиз, яшайишдиз килигзавай тегьер ва адахъ галаз алакъада авай хайи чӀал чирзавай аялрин миллетдин къанажагъ. Хайи культурадин, хайи чӀала чи рахунра миллетдин уьмуьрдин, адан гзаф виш йисарин тарихдин, культурадин, чи халкьдин сивин яратмишунрин, гафунин устадрин яратмишунар ава. Гьавиляй хайи чӀал чирунин гьевес кутун аслу я винидихъ тӀвар кьунвай, вичел са шакни алачир гьакъикъатдилай. Кьве мадни икьван мажбурзава чун хайи чӀал чирунин рекьер, алакьунар хъсандиз дегишариз вилик тухуз. Яваш-яваш арадал къвезвай цӀийи къанажагъди, сознаниеди. Ада лугьузва хьи, миллетдин чӀал им са гьакӀан школада чирзавай предмет туш, ам чи дамахдин предметни я, гьавиляй я чи гужлу гьиссер чна гьадаз бахшзавайди. Чи школайра датӀана чпи чпел, яни хайи чӀал дериндай чирунал, ам вилик тухунал, адан теориядин, методикадин дибар ахтармишунал машгъул муаллимар са кьван гзаф туш белки. Амма и кардани вичин себебар авачиз туш эхир. Вири мумкинвилер, чи инсанрин материально-технический база авай гьалдал ам чун рази жедайвал авани? Лезги чӀал чирунин карда гьалтзавай месэлаяр мадни ава. Месела, тарсарин ери хкажун, тарсар гьар жуьреда аялриз хуш жедайвал кьиле тухун, тарсарилай къецяй, школадай къецепата тухузвай мероприятияр менфятлудаказ таъсир ийидайвал тешкилун ва кьиле тухун, мадни чеб чпихъ галаз сих алакъада аваз лезги чӀаланни литературадин тарсар тарихдин, культурадин тарсарихъ галаз кьиле тухун, предметрин арада авай алакъаяр мягькемарун, иллаки тарихдин шикилар чӀугунин, театрдин. Асул кар алай месэлайрикай яз гьисабиз жеда школайра, библиотекайра бес кьадар учебникар, словарар тахьун, классдилай къеце кӀелдай литература, алава кӀелунин материалар, учебно-наглядный пособияр тахьун, я лап тӀимил хьун. Бязи вахтара чна тарсара лезги чӀалалди аялриз гьар жуьре кинояр, мультфильмаяр къалурзава, амма абурун кьадарни са кьван гзаф туш. Гьафтеда пуд тарс чи фикирдалди хайи чӀалар патал тӀимил я, бес кьадар туш. Хайи чӀалал лап хъсандиз рахун патал, ам кӀанарун патал хейлин менфят ава конкурсрикай, олимпиадайрикай, элкъвей столрикай, семинаррикай, илимдинни тежрибадин конференцийрикай. Гьа икӀ чна винидихъ кхьена ахтармишиз алахъай гьалар, крар, шартӀар, фактар шартӀуналди икӀ умумиламишиз чун гьихьтин фикирдал атанатӀа, ихьтин са жуьреда малумариз жеда. Сад лагьайди, гзаф школайра герек тир къайдада туькӀуьрзавай компьютерар, интернетар авай ва алай девирдин маса цӀийивилер авай хайи чӀалан классар, кабинетар тӀимил ава. Кьвед лагьайди, гзаф хцивал арадал гъизва чарасуз герек учебникар тахьуни. Пуд лагьайди, эквеба килигайтӀа, авач хайи чӀаларал гьазурнавай компьютерный программаяр ва я хайи чӀаларал яратмишзавай маса менфят къачудай затӀар. Кьуд лагьайди, аламат жедай кар я диде-бубаяр гьич ихьтин крарикай рахунни тавун, хабарни такьун. ЧӀалан михьивал, манадин жигьетдай дуьм-дуьзвал, чӀалан хцивал патал женг, им чӀал инсанрин алакъаламишдай культурадин алат патал тухузвай женг я. Куьрелди, ни гьикӀ кӀантӀани лагь, амма урусрин машгьур писатель Лев Толстоя чун инанмишарзавайвал, хайи чӀал гьамиша амукьда хайиди яз. ЧӀал хуьнин рекье «Лезги газетдин» важиблувал. Докладчик Кьулан СтӀалрин школадин муаллим Маржана Тагирова. «Лезги газет» мез я лезги чӀалан. РикӀ яцӀанвай мурадрив чӀехи, къвердавай гужлу жезва адан ван, яш хьанватӀани, тахьана рехи. «ЦӀийи дуьнья» республикадин общественно-политический газет тир «Лезги газетдин» мягькем бине хьана. «ЦӀийи дуьнья» газетдин сад лагьай нумрадиз акъатай «Тарихдин югъ» кьил ганвай кьилин макъалада къейднава: Чун газет акъудунив эгечӀнава. Чи газет зегьметчияр тупламишдайди, абурун куьмекчи я. Ада халкьдин арада коммунизмдин идеяяр цада, общество мичӀивиляй акъуддай чирагъ жеда. Газетдин тарих им сифте нубатда халкьдин яшайишдин тарих я. Чаз малум тирвал, Газанфарбег Зулфукъарова «Лезгияр патал сифтегьан букварь», «Куьредин вилимжи абжуз», 1871 лагьай йисуз арадиз гъанай. Алкьвадар Гьасан эфендиди дагъустанвийриз девирдин игьтияжрикайни истемишунрикай фикир авун, урус мектебриз фин ва чпи чпик тирик лугьун меслят къалурнай. И дуьньядал чунни инсанар я, ша чна аялар савадлу ийин. Къуй абуруз вуч аватӀа, вуч авачтӀа чир хьурай. Къуй абуру чи кими эксик акурай. ГьакӀни СтӀал Сулеймана ахмакьвал пис четин тӀал я лагьанай, вич яцӀуз кьадай аламдикай. Етим Эмина генани устадвилелди лагьана: дуьньядикай бейхабардаз тегьердин къадри вуч чир хьуй, течирдаз я хурма къайси, дугъри, игри, дуьзни акси, экв такур буьркьуьдаз шемси, кегъемердин къадри вуч чир хьуй. КӀелуникай, савадлу хьуникай гьакӀни вичин девирда Ахцегь Гьажидини лагьанай: гьар са хуьре эциг мектеб, чирун патал илим-эдеб, кӀел тавур кас я гьакӀан хеб, кӀел гила, дад Дагъустан. Чахъни жуван чӀал ава, чахъ чи дегь девирдин тарих ва ирс ава. Бедендиз гьар жуьредин тӀуьн кӀанзавайди хьиз, руьгьдин емни чарасуз я. Фу тӀуьна инсан тух жеда, амма руьгьдин тухвал динжвал жедач, руьгьдин динжвал чал агакьарзавайди жуван милли чӀал я. Чун лезгияр тирдакай, чахъ чи чил, чи ватан авайдакай, пис-хъсандакай хабар гузвай алат, делилрин кӀватӀал, чун бинеламиш хьанвай чешме, чи дувул хайи чӀал я. Гьаниз килигна чӀал хуьн, им гьар са касдин буржи я. Ам квахьайла, чун халкь, миллет квахьда. Чахъ чи чӀал хуьзвай, виликди физвайди субутзавай чешнеяр, газетар ва журналар, эдебиятдин чӀехи эсерар, лезги театр ава. Чахъ гьакьван чӀехи ирсинин сагьиб лезги халкь ава. Ихьтин жанлу ирсинал ва тарихдал гьикӀ дамахдач. Газет авай халкь гъвечӀиди туш, лап къадимлуди я, инлай кьулухъни адахъ чӀехи гележег ава. Лезги газетди 100 йисан девирда кутунвай пай къакъудиз тежер кьван екеди я. Республикадин дережада аваз гьафтеда садра ва вич жуьреба-жуьре хабарривди ацӀана акъатзавай газет чи халкьди виридалайни гзаф кӀелзавай милли литература я. Лезги газетдин тарих и сур дуьньяда кьиле фейи вакъиайрин са гъвечӀи легьзе я. А гъвечӀи легьзеди тамам са асирда чи халкьди дадмишай кьван экуь цуру, шадвилерни пашманвилер, къазанмишунарни магьрумвилер вири къужахламишзава. Лезги газетдин гьар са нумра гъилелай авуртӀа, гьар са легьзе чаз гуьзгуьдай хьиз аквани ийизва. Чи газетди дидед чӀал хуьз, бубайрин баркаллу крар, адетар рикӀелай ракъур тийиз, милли культура, тарих чириз куьмек гузва, жегьил несил инсанпересвилин, зегьметдал рикӀ хьунин, ватанпересвилин руьгьдаллаз тербияламишзава. Лезги газетди Ватандин ЧӀехи дяведин ва адалай гуьгъуьнин йисарани халкь къагьриманвилин крарал, душман акунани такӀан хьунин, ам терг авунин, ватандин азадвал хуьнин, чкӀай экономика, шегьерар, хуьрер арадал хкунин гьунарал руьгьламишна. Советрин Союздин игитвилин тӀварар къачур Валентин Эмиров, Араз Алиев, Гьасрет Алиев, Эсед Салигьов, Мирзе Велиев хьтин рухвайрин тӀварар чи чӀехи ватандин тарихда садрани рекьин тийирбур яз гьатна. Чи газетди къени абурун игитвал рекьин тийирди я раижзава. Абур чи къвезмай несилди чешне хьун лазим я. Ва гьакӀни чна и Лезги газетдай ибурукай кӀелайла ва тарсарани ишлемишун лазим я. Чаз ихьтин темайрай гзаф, месела, кӀуьд лагьай классда къвезвай повесть «Ирид къаш», ирид лагьай классда къвезвай Межид Гьажиеван «Са булахда яд хъвайибур». Ихьтин эсерар къведайла, чна и ватанперес рухвайрикай тарсара ишлемишна ва аялриз суьгьбетар ихьтин ватан кӀани игитрикай авун лазим я. Газетдай уьмуьрдин гьи рекьяй хьайитӀани жаваб меслят жагъизва. Газетдин гьар са чинин кьилериз килигин: политика, общество, мярекатар, программа, уьмуьр, эдебият, меденият, сагъламвал, хабарар, спорт, чубарук ва масабур. Жуван газетдин чинрай рикӀелай алатнавай адетар, халкьдин чӀалар, къаравилияр, риваятар, инсанрин кьисметрикай материалар жагъизва. Газетда тербиядин месэлаяр веревирд ийидайла, чаз аквазва хьи, абуру гьам кӀвале, гьам школада аялри чеб гьикӀ тухвана кӀанзаватӀа, жегьил хизанри диде-бубайрихъ галаз гьихьтин рафтарвал хвена, яшлубуруз гьикӀ гьуьрмет авуна кӀанзаватӀа ва маса уьмуьрдин сирер ачухдиз къалурзава. Студентри кӀелзавай чкайра, общежитийра чеб тухвана кӀандай тегьердикай, терроризмдиз вири халкь акси экъечӀзавайдакай кхьизва. За чи газетдай атӀана жуваз бегенмиш хьайи хъсан материалар хуьзва, герек атайла, абуру мад сеферда гъилелай ийизва. Ва тухузвай школадин гьи мярекат хьайитӀани, чаз компьютердай ва я тахьайтӀа масанай чаз материал лезги чӀалаз хас тир тӀимил жагъизва. ГьакӀ хьайила заз газетрай гьар са адай темадай газетар кьилди кӀватӀалар авуна за хуьзва. Месела, дуствилин темадай, ватанпересвиликай ва маса темайрай, ва ибур чаз гьамишанди чи гъилик ква, герек мярекатдиз, герек чкадиз гьабур акъудна гъилелай авурла, чаз вири материал анай жагъизва. Кьилди къачуртӀа, месела, Майрудин Бабаханован макъалаяр къачун чна, Рангулат ва лезгийрин къацу гафарган, лезги чӀала гьайванрин ва къушарин тӀварар, ина чи гъилик квай шейэр фад-фад ишлемишзавай, Диде чӀалан лайихлувал, месела, Нариман Ибрагьимован, Вун лезги ятӀа ва гьакӀни лезги чӀалакай кхьенвай гзаф макъалаяр чаз жагъизва инай, ва герек вахтунда мярекатра сочиненияр кхьидайла гзаф материал чна лезги газетрин ишлемишзава. Исамудин Гьуьсейнован, месела, Лезги жемятдиз ялвар макъала и фикир желбдайди хьана. И макъалада Шарвили эпосдикай манадиз дерин фикирар гьалтзава. Шарвили эпосдин эхиримжи суварик атай аварви духтур, профессор Мегьамед Абдулхабирова жеб хъсандиз лагьанай: Шарвили эпосдин сувар Парижда, Лондонда, вири Европада къалурна кӀанда. Дуьньяда ахьтин 30-дахъ агакьна эпосар ава лугьуда, амма гьар йисан сувариз элкъвенвайди анжах чи халкьдин Шарвили эпос я. Лезги газетди лезги жемятдиз ктаб, адан игит къацӀалай эвичӀна, чи вири халкьдин уьмуьрдиз гьахьна, адакай жанлу сувар авурди, лезгийрин кьил мадни виниз хкажайди сифтени-сифте чи гьуьрметлу Яралиев Имам Низамудиновичан гьунар тирди лугьузва. Чахъ Сулейман Керимов, Асанбуба Нуьрбеков, Мамед Аббасов, чи лезги студентриз куьмек гузвай Сулейман-Стальский райондин администрация ава. Лезги халкьдиз куьмек гузвай ихьтин кьегьал рухвайрикай, Шарвили эпосдикай, адан суварикай, тешкилатчийрикай, дуьньядин гьар са пипӀе авай лезгийрикай кхьена раижзавайди, чаз виридаз чирзавайди Лезги газет я. Ам столдал алачиз, кӀел тийиз кьарай къведач халис лезгидиз. И материалар чпин лазимвал, хийирлувал фикирда кьурла, абур кӀел тавуна, абурукай менфят къачун тавуна, гьакӀ газетрин чинрал аламукьиз гьайиф я. Абур чи гъилик квайла чаз тарсар ва тарсарилай къеце тухузвай кӀвалахдизни бегьем куьмек жезва. Жуван диде чӀалалди акъатзавай республикадихъ газет хьун им еке бахт я. Милли газет авачирдакай халкь жедач. Лезги газет хайи халкьдиз руьгьдин къул, къастарин амадаг, уьмуьрдин гьар са уламдал куьмекчи, умудлу даях я. Лезги газет кӀелзавай кас руьгьдайни дири я. Инсан са фу тӀуьналди, яд хъуналди тух жезвайди туш. ГьакӀ хьанайтӀа, инсан малдилай ва я ничхирдилай са кӀусни тафаватлу жедачир. Инсандиз акьул-камал ава. Акьул-камалдин хазина хуьзвай такьат газет я. Лезги газет чи халкьдин намусдин, руьгьдин гуьзгуь я. Камаллу насигьатчи, чархачи яз ада дидед чӀал, бубайрин баркаллу адетар хуьниз, акьалтзавай несилдиз алкьвакьдин, ватанпересвилин тербия гуниз куьмекзава. Лезги газет, Лезги газет, чи чӀал хуьзвай гуьзгуь газет. Гьар гьафтеда чи уьмуьрдин тушни бес вун, бес кьи газет. ГьакӀни лугьуз кӀанзава заз, чаз лезги и газетдай чна гьакӀни Самур журнал гъилик квайбурузни и газетни журнал. Тарсара, лезги чӀалан тарсара чавай гьамишанди ибур ишлемишиз кӀандайвал жезвач, вучиз лагьайтӀа чун акакьнизавач. На чаз авазва тарсара, месела, герек атайла чна таржумаяр къачузва, анай чна чаз аялри яшдихъ кьадайвал текстер. Сифте, конечно, сифтени-сифте муаллимди вичи чир хьана кӀанда, вичи хкяда текст, гьим ятӀа, гьи яшдихъ кьадайди ятӀа хкяна, гьана чна гана кӀанзава аялриз тапшуругъар. Месела, жагъурна и герек текстинай са абзац, са жинсини членар квай предложенияр гьана жагъуриз, обращение квай предложенияр жагъуриз. Месела, гьа икӀ жеда чавай, месела, сложный предложенияр атайлани, ишлемишиз жуьреба-жуьре текстер газетра ва журналра. ГьакӀни мукьварал чна гила чи школадикай рахайтӀа, исятда авазва конкурс урус учительницайриз бахшнавай, чна тухвана кӀанзава конкурс я шиир кӀелунин, я сочиненияр кхьинин. Гьа и кӀвалахдизни чна фикир гузва, мад чаз гьа иниз материал вири герекди жагъанвайди чаз Лезги газетдайни ва Куьредин ярар журналра. И шиир жагъуриз зазни са тӀимил кьван четин хьана, шиирар, урус учительницайриз бахшнавай шиирар жагъурун четин хьана. Заз шиир, мад къунши райондай ятӀани, Советский хуьр чаз мукьвал алайди я, заз гьанай тир Жадуллагь Салманова шиирар ахкуна урус учительницайриз бахшнавай, чна и аялриз гана ва и конкурсдини гьазурвал аквазва чи школади. Гьуьрметлу муаллимар, къе чи заседанидиз ЦӀинитӀрин хуьруьн юкьван школадин муаллим Сейфуллагь Абдулазизович атанва. Буюр, Сейфуллагь муаллим, квез гаф гузва чна. ЧӀалан тарихда мягькем чка кьунвай пак сувардин югъ я. Куь ихтиярдалди заз къенин мярекатдин вахтуникай менфят къачуна, квез и юбилейдин югъ мубаракиз кӀанзава, квехъ чандин ва чӀалан сагъвал хьуй. Куь япарихъ гьамиша хайи чӀалан шад авазрин, хабаррин ванер галукьрай. Азиз тир юлдашар, заз чиз къенин чи научно-практический конференциядин кьилин тема лезги чӀал хуьнин, артмиш хьунин, халкьдин арада машгьур авунин карда милли миллетрин чӀаларин СМИ-ди къугъвазвай роль хьун дуьшуьшдин кар туш. Гьакъикъатда, инсанрин уьмуьрда лезги чӀал хуьнин, ам артмиш хьунин, халкьдин арада машгьур авунин карда милли миллетрин СМИ-ди чӀехи роль къугъвазва. Инсан вичин тӀебиатдиз килигайла, аламатдин чан алай ажайиб затӀ я. Гьамиша са гьихьтин ятӀани цӀийи хабаррихъ, чирвилерихъ муьгьтеж хьун, им анжах инсандиз хас лишан я. Са вуч ятӀани жагъурун ва чирун патал, яни вичин игьтияж кьилиз акъудун патал, инсанди жуьреба-жуьре газетар, журналар, ктабар кӀелда. ИкӀ хьайила, СМИ-ди анжах са чӀал хуьнин, артмиш хьунин карда ваъ, ада инсаниятдин чирвилерин дережа хкажунин рекьени еке тир роль къугъвазва. Газетар, журналар аялар, жегьилар, яшлубур савадлу авун ийизвай, уьмуьр кьиле тухунин сирер чирзавай, дуьньядин гьаларикай хабардар ийизвай, гьукуматдин къанунрикай хабар гузвай алатар я. РикӀел хкиз кӀан я, 19 лагьай асирдин юкьвал къведалди Дагъустанда са басмаханани авачир, ктабар гъилин хатӀаралди кхьизвай, са ктаб кхьин паталди 5 йисалай виниз вахт кӀан жезвай. Иниз килигна ктабдин къиметни чӀехиди жезвай. Гьар нивай хьайитӀани ктаб къачузни жезвачир. 20 лагьай асирдин сифте кьилера Дагъустандин тарихда амукьдай еке вакъиа хьана. 1903 лагьай йисуз ЧӀехи хуьряй тир Мавраев Мегьамед-Мирзади Темирхан-Шурада пардин, паровая, литотипография ахъайна ва араб чӀалалди ктабар акъудиз хьана. ГьакӀни рикӀел хкиз кӀан я, квез виридаз чизва, 1917 лагьай йисан Октябрдин революция гъалиб жедалди Дагъустанда гзаф халкьарихъ газетарни авачир. Советрин власть гъалиб хьайила, чи республика гзаф кьулухъ галамай, иниз килигна, гьукуматди сифте йикъарилай культурадин, искусстводин ва литературадин месэлайриз дериндай фикир гуз башламишна. ИкӀ, 1928 лагьай йисуз лезги чӀалалди „ЦӀийи дуьнья“ тӀвар алаз сад лагьай газет акъатзава. Газет себеб яз мухбиррин арадай чпихъ алакьунар авай хейлин жегьил шаирарни писателар, журналистарни алимар акъатнай. ГьакӀ хьайила чавай СМИ савадлу инсанрин, алимрин, шаиррин, журналистрин, гьукуматдин, диндин, халкьдин арада авай арачи лагьайтӀани жеда. За чиз, вичиз гьуьрмет ийизвай, къанажагъ авай гьар са халкьдихъ вичин хсуси кӀелдай газет, журнал хьун чарасуз кар я. Вучиз лагьайтӀа СМИ им алай девирдин, инсаниятдиз цӀийи-цӀийи хабарар, малуматар гузвай гьар йикъан важиблу чешне я. Яргъалди ихтилатариз кӀанзавач, вучиз лагьайтӀа чи ихтилатар элкъвез-элкъвез тикрар жезва. И тикрар хьунин себебни ам я хьи, чи научно-практический конференциядин тема, кьилин тема сад язва. Куьрелди лезги чӀалан тарсара СМИ ишлемишуникайни са кьве гаф лугьуз кӀанзава. Виридаз малум я, урус чӀалай тафаватлу яз, лезги чӀалай интернетдин суьрсетар лап тӀимил я. Саки авач лагьайтӀани жеда. Лезги чӀаланни литературадин муаллимдин гъиле авайди агъадай виняй газетарни журналар я. Гьабурни сад хьиз вирида кхьизвач. Учебникрикай рахайтӀа, куьгьне ктабра ганвай материални кьуруди, кесибди я. Тарсариз герек тадаракар, квез вирида чизва, фадлай мектебриз хквезмач. ИкӀ хьайила, муаллимар кӀеве гьатзава, абур учебникда ганвай такьатрал сергьятламиш жезва ва нетижада тарс кьурудаказ кьиле физва. Алай девирдин гьар са аялдин игьтияж кьилиз акъудун патал, тарсуна муаллимди аялдин фикир вичел желб авун патал, гьар са чӀалан устадди СМИ-дикай жезмай кьван менфят хкудна кӀанда. Мисал яз, газетрай, журналрай къачунвай шиирар литературадин тарсара поэтический декьикьайра ишлемишиз жеда. Газетрай къачунвай жуьреба-жуьре темайриз хас макъалайри диктант, изложение, сочинение кхьин патал еке куьмек гуда. Литературадай классдилай къеце кӀелунин тарс тухун патални газетрикай, журналрикай менфят хкудиз жеда. Аялар цӀийи тарсунин гъавурда тадайла ва ам мягькемардайла, газетрай, журналрай кьилдин предложенияр, ибараяр къачуз жеда. Тарсара аялрин активвал хкажун патал газетра ганвай кроссвордрихъни сканвордрихъ еке тир къуват ва метлеблувал ава. Гьуьрметлу тир муаллимар, са гафуналди, куьн куь тарсунин сагьиб я. Квелай, куь гьерекатрилай, мумкинвилерилай, такьатрилай аслу я куь тарс гьихьтинди жедатӀа. Алай девирдин цӀийиз акъатнавай ФГОС-дин программайрин истемишунрикай сад аялдин бедендин сагъламвал хуьзвай критерий кьилинди я. Им лагьай чӀал я, чна тарсуна вад-ругуд жуьре кӀвалахдилай гъана кӀвалах тухвана кӀандач, вид работы имеется в виду. ГьакӀ хьайила чи тарс кьуруди тахьун патал, аялриз тарсуна интерес хьун паталди гьар са муаллимди хкяна кӀанда жуьреба-жуьре кӀвалахар, жуьреба-жуьре тапшуругъар. Заз ина, Нариман Шамсудинович, куьне ихтияр ганайтӀа, са тарсунин презентация гъанва. Гила чидач ам чна аялрихъ галаз хьиз, муаллимрихъ галаз тухудани, я туштӀа гьар са слайддай рахаз, куьрелдаказ зи доклад акьалтӀардани. Адет яз эвелдай тарс муаллимди вичи ачухда, эгер аялар танишбур тушиз хьайитӀа, аялрихъ галаз таниш жеда, жуван тӀвар, фамилия, отчество лугьуда ва классда аялрин гьазурвал ахтармишда сифтеда. Гьар са тарсунихъ, гьуьрметлу тир муаллимар, жезмай кьван ихьтин са эпиграф хкянайтӀа хъсан жеда, вучиз лагьайтӀа гьам чаз чӀалал кӀвалахунни жезва, аялриз кьиле амукьдай са артухан са ихьтин шиир, шиирдай са цӀар, я туштӀа са мисал гьахьтин аман жезва. За и тарсуниз эпиграф яз хкянава Ибрагьим Гьуьсейнован: Дидедин чӀал ширинвал, экуьвал аку, милаимвал, назиквал, чӀехивал аку. Гьар са тарсуна, лезги чӀалан тарсуна чӀалал кӀвалах тухвана кӀанда. Гьадаз лугьуда лингвистический декьикьа. Лингвистический декьикьа тухун паталди за хкянава чи СтӀал Сулейманан гафар: Ажеб хъсан затӀ я мектеб, гьанихъ гала зи вил диде, илим кӀелун я зи метлеб, яз тамир зун сефил диде. И бенд кӀелна хьиз аялриз, ахпа тухуда бендинин винел кӀвалах, гуда аялриз суалар. Бендина квекай раханва, аялри лугьуда мектебдикай. Мектеб гьихьтин чка я, мектеб аялриз кӀел-кхьин чирзавай чка я. Вучиз шаирди вичин дидедиз мектебдихъ вил гала лугьузва? Вучиз лагьайтӀа шаирдин метлеб илим кӀелун я, адаз вич савадсузвиляй акъатна кӀанзава. Вучиз шаирди дидедиз вич сефилдиз тамир лугьузва? Вучиз лагьайтӀа шаирдин къаст кӀелун, вичикай акьуллу кас хкатун я. Аялар, зи мурад куьн вири акьуллу, савадлу, гьар са илимдикай дерин чирвилер авай инсанар яз чӀехи хьун я. ЦӀийи тарс башламишдалди алай ФГОС-дин истемишунралди чна аялрин вилик эцигна кӀанда са проблемный къайдада аялри гьа цӀийи тарсунин тема, цӀийи тарсунин кьил аялри чпи лугьудайвал, гьа жуьреда чна чи кӀвалах тухвана кӀанда. ГьакӀ хьайила за хкянава орфографический диктант, аялри лазим чкайрал гьарфарни эцигда, ахпа и кӀвалах куьтягьайдалай гуьгъуьниз за аялриз гузва суалар. Аялар, доскадал ганвай орфографический диктантдиз фикир це. Точкаяр алай чкайрал хуралай ахъайнавай гьарфар эхциг. Аялар, и предложенийрин къурулушдиз фикир це. Составдиз килигна абурун жуьреяр тайинара. Аялри, эгер чи тарс язва умумиламишдай тарс, са составдин предложенияр, эгер аялриз са составдин предложенийрикай малуматар куьне дуьз ганваз хьайитӀа, эгер аялар гъавурда акьунваз хьайитӀа, абуру чаз и предложенийрин къурулушдиз килигна абур гьихьтинбур ятӀа, абуру лугьуда. И предложенияр язва са составдин предложенияр. Аялар, квез чиз, чун къе тарсуна квекай рахада? Аялри лугьуда са составдин предложенийрикай. Дуьз я лугьуда муаллимди. Ахпа чна эцигда чи тарсунин макьсад лугьуда. Къе чна тарсуна са составдин предложенийрикай къачур чирвилер тикрар ва мягькемарда, умумиламишда. Са составдин предложенийрин жуьреяр дуьз тайинарун патал авай алакьунар, абур текстинай жагъурун, акун патал авай мукьуфвилер ахтармишда. ГьакӀни чна тарсуна са составдин предложенийри чи чӀала гьихьтин роль къугъвазватӀа, гьам тайинарда. Къе чна чи фикир иллаки чи классикар тир Етим Эминан, СтӀал Сулейманан яратмишунрал желб ийида, къе за куьн ийизвай са кар вилик акъвазнавай, гьялна кӀанзавай месэла кьилиз сабурдалди акъуддайбур яз вердишарда. Ахпа кхьида число, классдин кӀвалах, тарсунин кьил, башламишда тарсунай кӀвалах. Са составдин предложенийрикай аялриз малуматар атанвайди я, гьакӀ хьайила гьар са тарсуниз вичин тарсунин жуьредиз килигна, тип урока, гьадаз килигна, гьар са тарсунин вичин къайда авайди я, гьикӀ кӀвалахна кӀандатӀа. Чи тарс язва умумиламишдай тарс, гьакӀ хьайила муаллимди сифтеда и таблицадин куьмекдалди аялри са составдин предложенийрикай гьихьтин малуматар къачунватӀа, ахтармишда ва ахпа башламишда вичин умумиламишдай тапшуругъар тамамариз. Аялар, умумиламишдай тапшуругъар тамамардалди вилик чна алатай тарсара са составдин предложенийрикай къачур чирвилер тикрарда. Доскадал ганвай таблицадиз фикир це ва за гузвай суалриз жавабар це. Предложенидин къурулушда кьилин членар кьведни хьуниз, тахьуниз килигна, простой предложенияр гьихьтинбур жеда? Аялри жаваб гуда. Кьвед лагьай суал: кьве составдин предложение гьихьтин предложенидиз лугьуда? Пуд лагьай суал: са составдин предложение гьихьтин предложенидиз лугьуда? Кьуд лагьай суал: тӀварцӀин предложенида гьи кьилин член хьун чарасуз я? Вад лагьай суал: тӀварцӀин предложение гегьеншди хьун мумкин яни? Ругуд лагьай суал: подлежащее авачир предложение гьихьтин предложенидиз лугьуда? Ирид лагьай суал: подлежащее авачир предложенида чавай подлежащее кухтаз жедани? Подлежащее тежер предложение гьихьтин предложенидиз лугьуда? Подлежащее тежер предложенида чавай подлежащее кухтаз жедани? Ихьтин суалар гайидалай кьулухъ муаллимди нетижа яда, адаз аквада аялар алатай темайрин гъавурда акьунвани, акьунвачни. Эгер акьунваз хьайитӀа, ахпа ада башламишда вичин маса кӀвалах тамамариз умумиламишдай тапшуругъар. Эгер аялар гъавурда авачиз хьайитӀа, гьатнавачир темаяр муаллимди генани гьанал хълагьна кӀанда, аялар гъавурда туна кӀанда. Тест тухуда, таблицадилай гуьгъуьниз тухуда тест, И тестинин квез гуда мумкинвал чирдай, аялар гъавурда гьатнани, гьатначни. Тест пуд суалдикай ибарат язва. Сад лагьайди са составдин предложениеда вуч жеда, кьвед лагьай тест тӀварцӀин предложение гьим я, пуд лагьай тест подлежащее тежер ва я касуз предложение гьим я. Генани аялрин чирвилер мягькемарун паталди за къачунва чи СтӀал Сулейманан ва Етим Эминан шииррай бендер къачунва. И бендера чаз авазва гзаф шииратда жеда, азиз тир муаллимар, гзаф са составдин предложенияр жеда шииратда. Исятда чна куь куьмекдалди жагъурда, вучиз лагьайтӀа за гьа и тарс тухвай чкайра, са бязи чкайра муаллимарни кӀеве гьатна гьа и суалрай. Мидя кар жуваз такуна, вун масадан сивяй рахамир. Нубатсуз тагьсиб чӀугуна, ахмакьдан патай рахамир. Гьихьтин предложенияр ава, нивай лугьуз жеда? Ина авазва кьве предложение авазва чаз: мидя кар жуваз такуна, вун масадан сивяй рахамир, нубатсуз тагьсиб чӀугуна, ахмакьдан патай рахамир. Сад лагьай предложение гьихьтин жезва? Кьве составдин. Кьвед лагьай предложение са составдин. Са составдин предложенияр чаз авазва подлежащее авачир ва подлежащее тежер. Им гьихьтин предложение я? Подлежащее авачир. Вучиз лагьайтӀа чавай регьятдиз кухта жеда подлежащее. Дуьз я. Кьвед лагьай бенд. Фагьума дуьньядин гьалар, бязи инсанрин хиялар. Туна чанда кьуру ялар, жува жув къазун хъсан туш. Сад лагьай предложение. Значит, подлежащее авачир кухта жеда, фагьума вуна кухта жеда чавай, дуьз я. Туна чанда кьуру ялар, жува жув къазун хъсан туш. Гьаман язва, дуьз я. Пуд лагьай бендина: вучда вакай и гьал алаз амукьна, вегьий ви чандиз са мерез тумакь яз, цел фи рекье, вун кьуд-вадра ацукьна, галай гачал жунгав хъуьрез тумакь яз. Зи фикирдалди, има суал эцигай вахтунда, анал амукьна, вуж, вун, къвез, манадиз килигай вахтунда, гьа вун гьана лазим жезвач. ГьакӀ хьайила чна гьадакай ийидан подлежащее тежер предложение. Дуьз жезва, гьакӀ фикирдиз, манадиз фикир гайила гьакӀ жезва. Гьам гьа гьал алаз амукьун, гьам кьилиз акъудзавай гьа гьерекат, кас затӀ чавай гьам эцигиз жезвач. Вегьий ви чандиз са мерез тумакь яз. Сейфуллагь муаллим, за са суал ихтияр авани? Авазва, авазва. Подлежащеедиз талукь месэлаяр, гьам тайинарун, гьам амукьун, гьам урус чӀалан тасивдик тежезва. Подлежащее вуч я куь фикирдалди? Я аялар куьне гъавурда таз хьайитӀа, вуч я? Предложениеда ихтилат физвай кар, гьерекат тамамарзавай кас, шей, я? Са суал гун. Заз и ктаб кӀанда. Вуч я подлежащее? Подлежащее авач. Авач, подлежащее тежер язва, Нариман Шамсудинович. Чна гила куь и урус чӀалан тасивдикай хкечӀ, и кар тамамарзавайди вуж я? Има зи фикирдалди, алимрин фикирзава, им чна хвенвайди ктабрани авай къайда. Гьакъикъатда инал заз гун гьи падеж ятӀани, има подлежащее язва, субъект язва. Има зав гва, гьа и предложение гьадаз талукь я. Гьам авай гаф лагьайтӀа, чи грамматика эвелдай кхьенва урус чӀалан грамматикадин тасирдикди. Ибур гележегдин месэлаяр я, ибур ахтармиш хъувун кӀанзавай месэлаяр я. ГьакӀни ихьтин четинвилер народдал къвезва. Гъавурда ихьтин дикъетдивди, тасирдикди квачир аялдивай, месела, тарс чириз сифте гатунвай аялдивай хабар кьуртӀа, таржума авуна урус чӀалаз, адан тасирдикди. Хабар кьуртӀа гьада и предложенийра гун гьи падеж хьуй, чкадин падежар хьуй, ахьтин подлежащее къалурда. Гьам гъавурда туна кӀанда аялар, и урус чӀалан, я, гьа и гележегдин ктабра Дегишвал тваз хьайитӀа, гьа и гунугин падеж хьуй, чкадин падежра авай гафар хьуй, жезва ахьтин конструкцияр. Гьабур подлежащее къалурун хъсан яни терминологияда ва грамматикада, гьа авайвал тун хъсан яни? Хьурай, хьурай. Хьурай. Ва гележегда куьне фикир хъия и месэладиз. Гележегдин югъ цӀийи ктабар акъудиз хьайитӀа, сад лагьай классдилай 11 лагьай классдал са къайдадиз гъиз хьайитӀа, са тартибдиз гъиз хьайитӀа, гьикӀ хъсан я? Гьа куьне фикир хъия, Сейфуллагь муаллим, зал къведа конференциядал чун рахан хьи. И кӀвалах тухвайдалай гуьгъуьниз квез аквазва и шииррин бендера аялриз малум тушир мана, гафар авазва, чпин манаяр чин тийизва. Месела, тасиб гаф. Тасиб гафунин мана кхьида доскадал, кхьиз твада аялривай чпин дафтарани ва гьадан мана къалурда. И гафунихъ авазва кьве мана: гьуьжет, кьве терефди дувандалди са затӀунин патахъай кьадай дяве, кьвед лагьай мана: жуван фикир кьилиз акъудун патал масадахъ галаз акси гьерекатар женг чӀугун. Мерез лугьудай гафни аялриз четин акъвазда, гьакӀ хьайила гьадан манани гун хъсан я, им залан, азар, тӀал. Ахпа аялрихъ галаз и кӀвалахар вири тухвайдалай гуьгъуьниз заз иер акуна са ихьтин къугъун тухун. Къугъундин тӀварни язва «Рекьелай алатмир». Класс апада кьуд группадиз, кьуд группадиз апана, гьабуру вугуда карточкаяр, карточкайрал алазва предложенияр. Исятда абур за квез вугуда, кӀвалах чаз акун патал гьикӀ кӀвалахдатӀа квез. Гьар са группадиз предложение кхьенвай карточка вугуда, фикирдай вахт гуда, ахпа доскадал алай алгоритм ишлемишна, предложениедин жуьре тайинарда. Фад ва дуьз тапшуругъ тамамарай группа гъалиб жеда. Идрисовай къвез хьанач са составдин предложение, подлежащее тежер. Подлежащее тежер, дуьз я. Куьне мисалар ишлемишзава кьван? Килигдач. А куь фикирдал, мисалрин чи лезги мисалрин кьилин, амма кьилдинвал квекай ибарат я? И синтаксический конструкция. Куьне гьикӀ лагьана и мисал, багъишай балкӀанди? Чи мисалар саки гзафбур гьа и конструкциядин. Вири язва са составдин предложениякай ибарат я. За вучиз хабар, и месэла, чи аялриз мисалар чир хьана кӀанда? Ахпа гьанал квекай суал гана, буюр, аялар, гьа и къайдадин, и къурулушдин, кӀалубдин предложенияр, мисалар вач лагьайтӀа хъсан жеда чпи. Аялриз мисаларни чир жеда. Ахпа аялрин кьилени амукьда мисалрин чпин тӀетӀен къурулуш чи чӀалан ихьтин тирди, подлежащеез талукь яз. Тушни, Светлана? Дуьз я, дуьз. ГьакӀ хьайитӀа хъсан тушни? Хъсан. ГьакӀ ийизвани чи муаллим? Зи планда, тарсуни Нариман Шамсудинович, заз жува тийизвай кӀвалах, зун арабир ахтармишиз школайриз физвайди я чи районда. За жува тийизвай кӀвалах масадавай тӀалабнизвай туш. Гьа кӀвалах, жува ийизвай кӀвалах за ахпа им хъсан кӀвалах я лагьана муаллимривай гьабуруз теклифзавайди я. Авач, хьанач лугьузвач, зи тарсуна гьам, гьар са тарсуна са мисални ава, чӀал гегьеншарун кӀвалах хьиз са мисалдин винелни кӀвалахзава чна, са мягькем ибарадин винелни. Вири зи планра исятда квез фена, гъайитӀани къалурди, зи вири планар авазва анал, гьар са планда зи авазва гьа кӀвалах. Мисалдал, мягькем ибарадал, ибарадин винел кӀвалах тухун. Ахпа аялриз доскадал, интерактивный доскадал акъудда шикил, шикилда аялри туькӀуьрда са гъвечӀи хьтин сочинение, ишлемишна са составдин предложение. Гила чи доска хкахьна, гьакӀ хьайила квез за лугьуда гьихьтин, месела, предложенияр туькӀуьриз жедатӀа. И кӀвалахар, гьуьрметлу муаллимар, чна вири ийизвайди я чи тема умумиламишун я. Са составдин предложенияр эхирда умумиламишдай тарс яз тухузва. И кӀвалахар чна вири хъийизвайди я аялрихъ галаз, генани гьабуру куьне гайи чирвилер, гьабурун кьиле, акьулда, фагьумда амукьун паталди, гьа и кӀвалахар тамамардайла куьне квез генани ийида нетижа хкатдай кӀвалахрикай, гьи аялди тарс, гьи аял тарсунин гъавурда хъсан акьуна, гьи аял акьунач. Ибур ийизвайди гьа кӀвалахар патал. Ина гьа шикил за дегишарнава, ина чаз ганва зулун, къе ина чи гила кьуьд яз акурди за хъуьтӀуьн шикил эцигна, и шикилда аялриз гуда, тапшуругъ гуда, са гъвечӀи хьтин гьикая, сочинение кхьин, са составдин предложенияр ишлемишна. Эгер аялриз четин хьайитӀа, сад-садахъ галаз алакъада авай текст туькӀуьриз, предложенияр туькӀуьриз, гьакӀан кьилдин са составдин предложенияр туькӀуьрайтӀани жеда. Гьихьтин предложенияр чавай туькӀуьриз жеда? ХъуьтӀуьн вахт, дуьз я. Мекьи тир, куьчеда мекьи я. Жив, дуьз я. Живеди кьунвай тарар. Ракъинин нурар. Живедал гелер, ингьа. Аферин. Аялрини хкязавайди. Аялризни и кӀвалах гьелбетда интересный я, гьа предложенияр гьабурни хкязавайди я. Са тӀимил текст туькӀуьрун четин акъвазда абуруз. Гьа текст туькӀуьриз муаллимдин куьмекдалди текст туькӀуьрайтӀани жеда. Гила кӀвализ кӀвалах гун паталди вилик кума са ихьтин месэла эцигда аялрин вилик. Килиг, Пери, лагьана Цуьквера вичин юлдашдиз, заз са ажайиб шиирдин бенд жагъана. А бендина сад хьтин са составдин пуд простой предложение ава. Ша чна ам пака классда авай аялриз къалурин, теклифна Периди. Къуй абуру вирида фикир авурай ва са составдин предложенийрин жуьре тайинарай. Перидиз жагъанва ихьтин шиир: Эминакай хабар кьадач, са шадвал зи рикӀе твадач, зи мидадда куьз акьадач, зун мягьтел серсер я, Зуьгьре. И предложениеда авазва пуд са составдин предложение, Перидиз жагъанва ихьтин са ажайиб бендинин са бенд шиирдай. Аялриз гуда муаллимди кӀвалин кӀвалах яз, кӀвалин кӀвалах яз гуда гьа ихьтин кӀвалах, шиирар жагъурун литературадин ктабрай, чпи кьве, пуд, кьуд са составдин предложенияр авай. КӀвализ тапшуругъ лезги литературадай винидихъ ганвай хьтин, яни кьве, пуд, сад хьтин са составдин простой предложенияр квай бендер жагъурун ва дафтара кхьин. Тарсунин гьа инал тарс акьалтӀарда, тарсунин нетижаяр кьада ва аялриз жуьреба-жуьре суалар тарсунай гуда. Месела, аялар, къе чна гьихьтин темаяр тикрарна ва умумиламишна, квез вуч цӀийи затӀар чир хьана, квез тарсуна виридалайни вуч бегенмиш хьана, квел тарсуна гьихьтин четинвилер акьалтна, куьн а четинвилерай гьикӀ экъечӀна. Хъсан иштиракай аялриз къиметар эцигда, гьар са аялдин къиметдиз баян гуда ва гьа иналди тарс акьалтӀна лагьана аялриз чухсагъул малумарда. СМИ-дикай рахазва чун къе, СМИ, месела, чавай чна лугьузвани, урус чӀала авазва, лезги чӀала чавай ишлемишиз жезвач лагьана. Чавай урус чӀала авай затӀар ишлемишиз жеда лезги чӀалани. Чухсагъул. Мастер-класс къалурда чаз Эминхуьруьн юкьван школадин муаллим Жабила Жигеровади, темадай существительное арадиз атун, ругуд лагьай классда. Зи фикирдалди сифте тарс авурдалай тема малумарзавайди туш. За тарс башламишнава, квез аквазва ихьтин шиирдин цӀараралди. Зи чӀал гъед я, ам садрани хкахьдач, зи миллетни гьич къуватдай аватдач. Чи дережа мадни виниз акъатда, чӀал паталди сад хьайитӀа, лезгияр. И шиирдин автор чаз чизва чи Лезги газетдин редактор Мегьамед Ибрагимов я. Лезги газетдин 100 йис тамам хьуниз килигна, гьа ихьтин цӀарар за гьа кар фикир кьунвайди. И шиирдин цӀарар кӀелайла, аялриз лугьузва, чи чӀал гъед тирди, ам садрани хкахь тийидайди, адан дережа хкажун паталди чна вирида сад хьиз зегьмет чӀугун кӀанзавайди. Малумарзава чӀалан тарс башламишзавайди, число кхьизва классдин кӀвалах. КӀвалин кӀвалах са гъвечӀи къайдада ахтармишзава, кӀвализ ганвай гьабуруз существительныяр темадикай рахазай куьне, теквилин кьадарда авай существительныяр гзафвилин кьадарда эцигиз. Ахтармишзава, са гъвечӀи хьтин фронтальный опрос тухузва существительныяр темада, существительныяр квез-лугьуда, лезги чӀала вуч суал нел эцигда, вуч суал нел эцигда, существительныяр гьикӀ дегиш жеда, существительный шумуд кьадар падеж ава, шумуд, ну, существительныйрикай авай малуматар гузва гьабуруз. ГъвечӀи хьтин фронтальный опрос. Ахпа чна класс и арада кьве патал апарнавай тир ихьтин адалди. Гьи, ада дестеди суалар гзаф гузватӀа лагьана. Кьвед лагьай тапшуругъ, кьве аялди карточкаяр гузва, досканал кхьизва, карточкайра акваз квез авай ихьтин предложенияр ава, аялди бадедиз ктабдай махар кӀелзава, гьанавай существительныйрин падеж тайинарзава ва ибараяр чара ийизва. Кьвед лагьай карточкада чаз аквазва, мад авазва, карточкайрилай иердиз аквазвач, гьа ихьтин тапшуругъ. Сад аялди доскадал кӀвалахзава, доскадал за гузва абуруз ихьтин предложение: зегьметди инсандиз гьуьрмет къазанмишда. Им чаз мисал тирди къалурзава, и арада аялри рикӀел халкьдин мецин яратмишунар хкизва, и мисалдай чаз аквазвайвал, гьар са кӀвалах авун паталди зегьмет чӀугунвайди къалурзава. Ва гьанани чна существительныйрин падеж тайинариз квез аялрив. Гуьгъуьнин тапшуругъ ихьтинди я: агъадихъ ганвай существительныйрал суал эцигзава. Аялри чпи чпиз къимет гузвайди и тапшуругъда, гафар ганва чаз инал: устӀар, сев, инсан, тарс, кӀам, уьмуьр, руш, кагъаз, муаллим, чубан. Аялри гуьгъуьнлай доскадал дуьз жавабар акъатзава ва гьа дуьз жавабрай чеб ахтармишзава, ни дуьз гьа кӀвалах тайинарнаватӀа. Им аялди вичи вичиз къимет эцигун я лагьай гаф я. Кьвед лагьай мад къвезвай тапшуругъ: чна тайинарзава жуьре, чаз существительныйрин падежриз дегиш хьунин кьве жуьре авайди чизва, жуьре тайинарзава. Гьа инани аялри чпи чпиз къимет эцигзава ва абурун жаваб инлай акъатзава, и жавабдай аялри ахтармишзава чпин кӀвалах. Къвезвай тапшуругъда текст ганва, текст алакъада авай текст я, и текстина авай существительныйрин падеж тайинар. Им кьве командади, кьве дестедиз акъвазнавайди я, гьи дестеди вилик куьтягьдатӀа, гьа и тапшуругъ тамамарна, дуьз ни тамамардатӀа къалурзава и кӀвалахди. Гуьгъуьнлай ихьтин тапшуругъ ава, им аялриз са тӀимил зигьиндин кӀвалах ийиз тазвайди я. Гаф гузва аялриз, ватанпересвал хкягъна за, и гафуна асул падежда теквилин кьадарда авай существительныяр туькӀуьрна кӀанзава аялри. И гафуникай, ватанпересвал гафуникай, теквилин кьадарда асул падежда авай существительныяр туькӀуьрзава. Гьа, гьада гьа гафунай къвезвай. Къалурай, гила абуру жаваб кьазва, ихьтин гафар арадал къвезва. Гьи командадиз гзаф гафар хьанватӀа, гьа десте гъалиб жезва. Тестинин тапшуругъ жезва. Тестинин тапшуругъ атай вахтунда аялри тамамарзава тапшуругъ, тест анал ганва. И тест тамамарайдалай кьулухъ къвалабай юлдашни кӀвалах ахтармишзава аялди. Жавабарни исятда акъатда. Гьа жавабар доскадилай ахтармишзава. Ингье и жавабрай аялри чеб ахтармишзава, амма ахтармишдай вахтунда аялри къвалабай юлдашдин кӀвалах ахтармишзава, жува-жуван кӀвалах, къвалабай юлдашдин кӀвалах ахтармишун паталди. ЦӀийи тарсуна им ихьтин фикир желбдай кӀвалах я, шикилдихъ галаз кӀвалахун. Чун исятда журналрикай рахай вахтунда и кӀвалах за «Кард» журналдай менфят къачунвай кӀвалах я. Ина гузва за аялриз ихьтин шикилар. Ингье акваз квез шикилар я, ибур янавайди я, им чаз рисованидин тарсни къвезва. рисованидин тарс аялрихъ галаз алакъа такьазва. Ингье и шикилда аялри туькӀуьрна кӀанзава гаф къвезвай. Ну, гьана гьатӀуз гьа ихьтин гафар ингье къвезва чаз гзаф. Ответар атана кӀанзава чи. Ну, ихьтин гафар мад инал шикилар гзаф авунва. Яна ибурни аялри. И четин гафар квай чаз, къазма, месела, исятда къведа. Аялри чин тийидай гафарин гъавурдани твазва аялар. И гъаргъала гафунин мана аялриз чизва, чамани гъавурда твазва. Гила зун цӀийи тарсунин гатӀумдалди за аялриз ихьтин, за ял ийиз декьикьа жезва, ял ийиз декьикьа за и кьиле тухузва. Им гьи ранг я? Аялди гьи ранг ятӀа лагьана кӀанзава. КӀелзавач ана вуч кхьенватӀа, аялдин вилерин кӀвалах ийиз тазва, ам гьи ранг ятӀа лагьана кӀанзава аялди. Месела, яру авай чкадал ада лагьана кӀанзава чӀулав, вилик кхьенвай чкадал яру, къацу кхьенвай чкадал хъипид, хъипид кхьенвай чкадал вилик. Ихьтин вилерин кӀвалах ийиз тазва тапшуругъ. Гила цӀийи тарс башламишдалди за аялриз ихьтин суал гузва: лезги чӀала чаз гафар шумуд къайдада арадал къвезва лагьана. Лезги чӀала пуд къайдада гафар арадиз къвезвай чӀал чаз чизва. Инал гафар арадал атанвайди куьн куьмекдалди арадиз атанватӀа гъизва. Инал чи тарсунин тема малум жезва. Ингье существительное, суффиксрин куьмекдалди цӀийи существительное арадиз гъанвайди. Ингье тема акъатзава. Ну, инал гила яргъал физва, гьа тема гъавурда твазва, чи лезги чӀала существительноеяр гьикӀ арадиз къвезватӀа, суффиксрин куьмекдалди арадиз къвезвайди, гьар жуьре суффиксар авайди, суффиксар, месела, инсанрин, абурун пешедиз лайихлубур, яшамиш жезвай чкайриз лайихлубур, лакӀабриз лайихлубур, ина атӀуз гила вахт физ акалумиз. И эхиримжи чаз дибарахци кӀан арадал къвезвай существительноеяр авайдини, виридалай ихьтин фикир желбдай гаф ана акъатнава чи лезги чӀала авай пуд тӀварцӀи эвездикай жезвай тӀвар. Рушан тӀвар арадал къвезва, Назани. Авазва инихьтин фикир амидай кроссворд, и кроссворд гила чи яргъал физва, гьана и кроссворд ацӀурай вахтунда дуьз ацӀурайтӀа, чна существительноеяр акьалтӀарнавай тарс жезва, ина акъатзава существительноеяр гаф. Ингье икӀ арадиз атай существительноеяр ктабдихъ кӀвалах физва, 117 лагьай тапшуругъда. Ина ганвайди, агъадиз ганвай гафарай талукь тир морфемаяр чара ая. Ана авай морфемаяр чара авурла чаз ибара арадал атана кӀанзава. Месела, дувул гафунай жагъурзава, эхир жагъурзава, гьана инфикс жагъурна, суффикс жагъурай вахтунда чаз ихьтин ибара арадал къвезва, багъдин хвал ибара арадал къвезва. Синквейн лугьудай им цӀийивал я, ина чаз чизвайди я, и тапшуругъ кьиле тухудай вахтунда чна сифте са гаф гузвайди я, гъвечӀи хьтин яратмишунин кӀвалах арадал гъизвайди аялри, существительный гаф гузва чӀал, гьадаз талукь тир прилагательный, глагол, умуми гаф жагъурзава. Тарсунин рефлексия кьиле физва, предложение давамар хьиз, чаз вуч чир хьана, виридалайни вуч бегенмиш хьана, и тарсуна чир, чун квекай рахана ва рикӀел вуч аламукьна, гьар са аялди вичин фикир гузва. КӀвалин кӀвалах гузва. Тарсунин нетижаяр кьазва, чун тарсуна квекай рахана, существительноеяр шумуд къайдада арадиз къвезвайди, существительноеяр гьихьтин суффиксрин куьмекдалди арадиз къвезватӀа. Тарза шиирдин цӀарарал куьтягьнавай тир вахтунда. Тема лап важиблуди я. Гьа гьисабдалди гьазурнава чи муаллимри чпин докладарни. Чна къарарни кьабулнава, гьадахъ галазни таниш жеда, къарар кӀелдалди, низ гьихьтин фикирар аватӀа, буюр, лагь. Назират Магомедовна, ихтияр ава заз, муаллим яз. Зани инал са гъвечӀи ихьтин фикирар лугьун, чи чухсагъул Дагъуьдан ассоциациядин муаллимри, неинки са чпин тарсара, гьа хуьрера, культурадин маканра, гьа сельский библиотекайра, мярекатра вирида иштиракзавайди. Им чаз соцсетра виринра аквазва. Идалай сад хьиз, гьуьрметлу коллегаяр, къе за и аназ гьазур жедалди, куьне за вугьин доклад гьазурдани, эхир вахтунда, эхир зун акъваз хьана, за анализ авуна эхиримжи йисан, дугъриданни, Нариман Шамсудинович, чухсагъул квезни, куь гуьзчивилик кваз хьанвай кӀвалах я. 13 садикдиз виридалай хъсан ихьтин современный интерактивный доскаяр ганва, 13 школадизни ганва, кьве лингафонный кабинетни хканва, 100-лай виниз ноутбукар къачуна школайриз, и алатнава са. Гьа цӀийи кӀвалах давам жеда. Идалай алава яз, гьуьрметлу коллегаяр, Умуд фонд, гила Инсан фонд гьамиша чаз куьмек гуз гьазур я. Чпи гун авурди кӀвалах я. Гьаниз килигна заз вуч лугьуз кӀанзава. Им зи предложение хьиз я, ма куьне куь докладрани абур авай. КӀвалахунин ери артухарда, алай вахтуниз килигна вири тадаракар тарсара ишлемишда. Кьвед лагьайди, зун и конкурсдин иштиракдал рази туш ассоциациядал муьжуьд кас. Если зун агъалмиш туштӀа, муьжуьд касдилай агъуз аваз хьайитӀа, районный конкурс тухвана кӀанзавай туш. Ахпа тӀугъвал арадал атана, начагъвилер хьана, заз чизва, гьазур хьайи муаллимривайни къвез хьанач, чна им къведай, адаз тухудайла, за тӀалабда, вишехъ агъана лезги чӀалан муаллимар ава, гьакӀ хьайила гьар школада хьайитӀани муаллимрин кьадар артухарна кӀанда. Идалайни алава яз квез чизва, лезги чна накь вилик квай юкъузни и наградаяр, гьукуматди, Россияди, Дагъустандин лайихлу инсанрин наградаяр амадайла, за сифте-сифте гузва чи курирующий заместитель Нариман Шамсудиновичаз конкурсра, ихьтин мярекатра иштиракзавани. За гьа вахтунда лугьуз жез, ида ихьтин виридалай хъсан муаллим конкурсда иштиракнава. Обязательно вирида сад чкӀай жедай туш. И ама кӀвалахдиз фикир це. Кьвед лагьайди, гьуьрметлу коллегаяр, дуьз лугьузва куьне, газетрин, журналрин, телевидениедихъ галаз алакъа артухарна кӀанда. Са кьвед лагьайди, заз чизва, накь, ну, Къутай Мугьмандин лугьузвай чи юлдашриз чизва, не только артухарна кӀанда, гьа Аллагь патай чпи сахт ам ганва аялриз, куьмекни гана, гьабурни чи редакциядал, гьабур абурни тӀимил яваш-яваш вердишарна, чеб акъудда куьмекни гун. Идалайни алава яз Точка роста центрра чна лагьанвайди я, чи КТВ-дин работникарни гьазур я, гьанани гъвечӀи-гъвечӀи студияр ина ЦӀийи хуьруьн школада авазва, аялар гьахьтин журналистикадихъ гьадахъ вердишар жезва, дуьз жедайвал. Ахпа къелай кьулухъ са ихьтин тӀалаб ава зи, может, зун гьахъ туширди. Докладар гьазурдайлани чавай накь истемишзавайди я. Хьана кӀанзавай кӀвалахар, ахьтинбур, атӀабур ихьтин чӀехиз къалун тавуна, вуч кӀвалах авунва, вуч кӀвалах алакьзавач, гьихьтин меслятар, доклад гьакӀ гьазурун тӀалаб ава зи. Чухсагъул. Эминхуьруьн юкьван школадин муаллим Низами Беримбеков. Гьуьрметлу юлдашар, коллегаяр, квез виридаз и сувар алатайла юкъуз хьайи чи мубарак хьуй. Ну, за инал виридаз яб гана, чун вири коллегаяр я, чун вири юлдашар я. Ну, СМИ-дикай рахай вахтунда чаз чи мектебра ахъайна Точка роста кабинет. ТӀалабда вири юлдашривай, чаз гана гьахьтин ихтиярар, вацра садра, кьведра чи тарсарихъ галаз галкӀанвай материалдиз килигна, чешне, ну, мисалдиз къачуртӀа, лезги мультикар акъатна. И йикъара за 11 лагьай классда тарс гудай вахтунда, для интереса тухвана гьабурун реакциядиз килигиз, гьабуру гьикӀ кьабулда килигиз, гьа мультик лезги чӀалалди таржума авуна. Бязи тир аялар хъуьрез, бязи тир аялар дикъетдивди килигзава. Вот и кӀвалахдиз килигай вахтунда, гзаф аялри гьа психология, гьа кьабулни, гьа лезги чӀалан гафар, инал чи юлдашри лагьайвал, куьгьне гафар гьана гзаф ишлемишнава, гьабурун речдиз килигзава, гьабурун рахунриз килигзава, актёрри гьи къайдада озвучивать ийизватӀа килигзава. Ну, чна школада, вот Эминхуьруьн школада, вот инал Жемил вични салай, Афет чна салай, чна вад классда башламишдайла, сифте аялдиз дуьз рахаз чирзава. Чна чӀал чирзава, чӀал лагьайла, дуьз рахаз, дуьз сес, дуьз гаф акъудиз чирна кӀанзава, чун гьадал алахъзава. Ахпа алахъзава чун гьа чӀала авай, литературада авай гафар кӀелдайла дикъет ийиз, ударение, ударный слог эцигиз. Бязи тир школайриз фейи вахтунда, бязи тир аялриз чна конкурсриз гъайила, гьа моментра чун алахъзава, амма тарсара чун бязи тир вахтунда алахъзавач. Ну, маса суалдиз килигай вахтунда инал за гзаф яргъи лугьудач, гафар лугьудач. Вот психологиядиз килигай вахтунда зун сторонник я чӀехи классра, яш хьаназ кӀус-кьван яшлу муаллимрини психологияни, исятда алай девирда чӀехи классрин аялрин психология са гафар жезвач. Литературада авай эсерар вири, вот чи бубайри кӀелнавай эсерар къе чна чи школада гуз. Но чна анализ ийиз хьайитӀа, реальностьда авай кӀвалахар, гьабур чна аялдал анализ авуна агакьарна хьайитӀа, гьабур вири авай кӀвалахар я. Чавай дуьздаказ аялрал гьа кӀвалах агакьариз жезвач. Бязи вахтара чаз сабур бес жезвач. Бязи вахтара чаз, чавай гьа аял гьа ситуациядиз вегьез жезвач. Чавай гьа аял гьа рольдин, геройдин къайдадик кутаз жезвач. Но и кӀвалахарни чна алахъна кӀанда аял уьмуьрдиз гьазуриз. Сифтени-сифте аялди чирна кӀанда мектеб вуч шей ятӀа, аялди чирна кӀанда вич вуж ятӀа, вучиз мектебдиз къвезвайди ятӀа. Но чна инал ийиз гафар вири дуьз я. Но гьадахъ ихьтин отдача хьана, гьа аялди вичи дуьздаказ кьабулна, вот эсер кӀелдай вахтунда, вичи вичиз къимет гана, вичин гафариз къимет гана, вич окружающей средадиз къимет гана, вот гьа кӀвалахар къалурна кӀанда. Вот бязи вахтара чна аялдин вилик фейи вахтунда, икӀ жуваз ашкъи къведайвал, жуван фикирар аялди ашкъидив агакьдайвал гьазур хьана фена кӀанда. Вот жува-жувакай бязи вахтара тапарарна кӀандач, жува-жув аялриз хъсан къалурна кӀандач. Ну, чна а кӀвалахар ийизвач. Вучиз лагьайтӀа, алай вахтунда ихьтин малуматар, чи ктабра авай, вот, произведенияр, эсерар гьарда вичиз кӀандай къайдада анализ авун къалурзава. Вот и кӀвалахарни чна, тежриба авай муаллимри ихьтин конференцияр хьайи вахтунда, гьа лезги чӀалал алахъзавай къайда, за тӀалабда квевай, вот, литературадин тарсарин, литературадин романрал, повестрал алахъна ихьтин анализ авур генани хъсан я. Вот, им зи фикир тир, заз лугьуз кӀанзавай, вот, литературадин тарсара, вот, чна и лезги чӀалакай рахазвай къайда, вот, ихьтин мукьвал-мукьвал кӀвачиз гьакӀ авун хъсан я. Исятда Птитхуьруьн школадин муаллим Девришбег Жабраиловаз гаф гузва. Чухсагъул. На инал къенин чи СМИ-дин темадиз талукь яз авуртӀа, ихтилатар, чӀехи паяр герек алайбур лагьанва. Заз анжах са алава хъийиз кӀанзава, мукьварал кьве кино Седакъет Керимовадин акъатна, гьабурун, гьадан таъсирдикай, месела. Неинки аялриз гила чӀехи паяр килигна, килигна чидач. Заз хуьре аваз яш хьанвай инсанар гьадахъ гьикӀ кьабулзаватӀа, абуруз гьихьтин таъсир авунатӀа, им халисандиз аквазва, ну. Заз чиз, инлай кьулухъни гьахьтин фильмаяр акъудиз алахъайтӀа, чи телевидениедиз гила алакьун, алакьун чидач. В дальнейшем гьабурукай еке куьмек жезвайди чӀалал чи. Дигелмиш лагьайла, гьа, лезги чӀалал вуч фильм кьиляй-кьилиз, жуван хайи чӀалал рахун, абурун эмоцияр, руьгьдиз таъсир авай инсанриз. Инал къе чаз презентацияр авур, мастер-классар хьтин, тарсар, программада гила чаз авайди 28 тарс. Чавай или гьар са школади кьилиз акъудайди жеда, или муаллимрал тапшурмишна, чух тарсар кӀватӀна са кӀватӀал хьиз акъудайди. Еке куьмек жеда и жегьил муаллимриз. Испикрин юкьван школадин лезги чӀалан муаллим Фикрет Ахмедоваз гаф гузва чна. Гьакъикъатда Минаят муаллим лагьайвал, гьалва лугьуналди сиве ширинвал, кӀевевал жезвай туш, юлдашар. ЧӀал вилик тухун паталди, чӀал хуьн паталди, чӀалаз гьуьрмет авун паталди таъсирлу такьатар ишлемишна. Чи фикирдалди, абурукай сад язва хизанди еке роль къугъвазва. Школадиз аял вуч къведалди, хизандамаз аялдиз лезги чӀал чир хьана кӀанда. Чаз виридаз ихьтин сирлу кӀвалах туш, ам аялар сифте сад лагьай классдиз къведай вахтунда вири билбилар хьиз, куркурар хьиз урус чӀалалди рахазва. Чалай хъсанбур урус чӀалалди рахазва. Сифтени-сифте за гьа тахсир кутазва кӀвале авай жегьил, гьадан хайи бахдик, дидедик. Мамаяр ибур мадад гьатнавайди, бахар, дер лугьуз, ма абур лап тӀимил амайди. ГьакӀ хьайи вахтунда зи фикир язва, гьа школада мукьвал-мукьвал родителрин собранияр, гьа жегьил дидейриз кӀватӀна хьизди, гьабурухъ галаз герек тир къайдадин кӀвалахар тухун. Адалай алава яз гъвечӀи классра тарсар тухузвай муаллимривай истемишна кӀанда, гьам тарсарин арада, гьам непрерывдин арада аялрин рахунрал гуьзчивал авун патал. Гьабур иллагь-филлагь анжах лезги чӀалалди рахун патал. ТахьайтӀа чаз аквазва, перерывдин вахтунда урус чӀалалди рахазвайла чаз чпихъ галаз, даже гьа муаллим вуч аваз-аваз, урус чӀалалди рахазвай дуьшуьшар, ну, гьахьтин къадагъадин месэлаяр муаллимри ийизвач. Има югъунлай лагьайтӀа, гьа инал школа, мектеб гаф, класс, синиф, ктаб, улуб, слог, гьижа, кирам, зари, ибур чи чӀалин асул лезги гафар, ибур садни туш. Чна чав вердишзавай и школа ишлемишна вучиз гужуналди илитӀзавайди мектеб, класс яз, а синиф яз илитӀзавайди. И гафариз ибуру сиягь генани чавай яргъалди давамариз жеда. Адалай алава яз и титульный листерал тетрадрин кхьизвай вахтунда, гьар заз акуна и школайриз фейи вахтунда гьарда са жуьре кхьизва. Мисал яз, Кьасумхуьруьн юкьван школадин вад лагьай классдин ученик Велиев Велидин, сабур гьакӀ кхьизва. Сабур кхьизва Кьасумхуьруьн юкьван мектебдин, сабур кхьизва Муково-Касумкентской СОЧ-дин. Ибурни инани са къайда тун кӀанда. Вири кӀватӀна хьизди кӀватӀалдалди лагьана кӀанда, я юкьван школадин кхьена кӀанда, я юкьван мектебдин кхьена кӀанда, я туш хьи исятда чи печатра штампра авайвал Муково-Касумкентской СОЧ-дин кхьена кӀанда. Инал са къайда тун кӀанда. Зи хтул кьвед лагьай классда. Гьада урус чтениеда кӀелзава лезги чтениеда. КӀелна, буба, зун гъавурда акьазвач. За эхирдаз вучиз урусдалди идаз пересказ хъийиз лезги шей, ахпа аял гъавурда акьазва. Им четин месэла акъвазва, ини са къайда туна, има гьикӀ ийидатӀа, вуч ийидатӀа, лап четин месэла хьанва. Урус чӀал чалай хъсан чир хьана аялриз, лезги чӀал сакӀани гьабурун кениятда бензин тун сакӀани чалай алакьзавач. Ахпа гьакӀ хьайи вахтунда мад сеферда гьа родителрилай аслу за гьисабзава, особенно дидейрилай. КӀвале авай дидедихъ галаз къвезвайди аялдиз чӀалан вири тах гьадаз къвезвайди. Гьа аялрихъ галаз, диде-бубайрихъ галаз, вернее, жегьил дидейрихъ галаз мукьвал-мукьвал гуьруьшар тухун школайра, гьабуруз тагькимарна кӀанда и чӀалан патахъай аялри мисалди. Чна къе гьазурнавай докладрихъ яб акална. Докладрин мана-метлебдиз килигай вахтунда, рикӀин сидкьидай муаллимри гьазурнава, ятӀани виридан фикирни сад хьтин жедай туш, виридан мана-метлебни докладрин гьелбетда сад жедай туш. Эхь, лап хъсан тежриба авай муаллимри мана-метлебдай дерин фикир авай, вири патарихъай гьа тема ачухардай аргументар лугьуз чна, абур гъана, мисалар гъана, гьабуралди гуьрчегарнавай докладарни чи арада хьанва. И Жемиля Жигеровадин доклад, Маржанат муаллимдин доклад, и муькуь Мадина Шихзадаевадин доклад. Ибур мана-метлебдиз гьелбетда са тӀимил артух я, вучиз лагьайтӀа абуру тежрибани ава, абуру гьар сеферда гьазур хьанвай докладарни, тарсарни чаз акунвайди я, гьахьтин метлеблу тарсарни гьабуру тухузва. Гила амай муаллимриз гила бейкеф тахьуй, виридан тӀварар за кьазвач. Са кӀус кьван, инал чаз авурвал, тагькимар авурвал, икӀ авуна кӀанда, Гьуьсейн муаллимди, Рабидиновича лагьайвал, хъсан фикир я гьам, лап хъсан фикир я. Ийидай кӀвалахар чаз вирида чизвайди я. ИкӀ авуртӀа хъсан я, икӀ авуртӀа пис туш, икӀ авуна кӀанда. Ахпа гьамиша фикирна кӀанда, ни авун кӀанзава гьама, низ чна лугьузва, чна чаз лагьана кӀанзава. ГьакӀ вахтунда вирилай хъсан я, сифтени-сифте экъечӀна, жуван хъсан фикирдалди доклад башламишна, ихьтин, ихьтин, ихьтин кӀвалахар чна авуна, Майрудин Бабахановича чаз оргкомитетда лагьай тир, докладрал акъвазиз хьайитӀани гегьеншдиз, ада и кьил, а кьил авай туш, акъудна кӀанда гьана тезисар. Герек тир вичин и проблемаяр, гьа проблемаяр ачухардай къайдаяр, жуван фикирар, квез фикир гана кӀанда, ам гьикӀ, гьихьтин рекьер-хилер жагъурна кӀанда, гьабур кьилиз акъудун патал. Гьа ихьтин докладар хьанайтӀа, гьелбетда, генани хъсан тир. И крариз чна вирида фикир гуда, гьелбетда, зазни авай тир доклад, а доклад чна гуда, адаз и ктабдиз гуда, чи акъатзавай кӀватӀалдиз гуда. Гила заз мад лугьуз кӀанзава, са кӀус кьван фикир це, азиз муаллимар, куьн и профессиональный лексика лугьуда гьадаз. Чна чи лексикадикайни са тӀимил менфят къачун кӀанда, чун къерехдиз са гафунин экъечӀна кӀандач. Бязи ихьтин гъалатӀар, гьам урус чӀалай гафар кутадай, гьахьтин бязи ихьтин гафар лугьудайла сад-кьве гъалатӀ чи ихтилатра, чи докладра амукьзава. Гьа и докладар чи сборникдиз гудалди за тӀалабзава мад сеферда тикрарна, мад сеферда кӀелна, ахтармишна, масадавни гана ахтармишна, ахпа гьабур ктабдиз акъудун. ТахьайтӀа хьайитӀа исятда чаз аквазвай куьлуь-шуьлуьяр гьана амукьун хъсан жедач. И тарсунин патахъайни заз лугьуз кӀанзава Сейфуллагь муаллимди, гьелбетда, тарс хъсан тарс я, тарсуникай менфят къачуз жедай тарс я. Гьада авай цӀийивилер, гьа цӀийивилери, гьелбетда, чи фикир желб авунва. Гьа иллаки къугъунар. Гьа къугъунар, гьа касди вичиз чидайвал, вичин фикирдалди миллионер гьикӀ жеда лагьана ганватӀа, чна инал исятда чи юлдашри лагьайвал, чун миллиондикай рахадач, чун чи манатрикай рахада. Чна чаз гьа къайда дегишар жеда чавай, чаз кӀандайвал. Ам гьеле чешне я. Гьа касди вичин чешне гъанва чаз. Чаз гьадан тӀвар дегишардай ихтиярни ава, тухудай къайда дегишардай ихтиярни ава. Гьа са хъсан фикир гьадан за квез мад тикрар хъийизвайди лагьай, гьи тема чна къачун хьайитӀани, гьар са темада гъвечӀи хьтин гьа къугъун-тухун пис кар туш, гьам лап хъсан кӀвалах я, вичиз чан сагърай, чаз гьам теклиф авур, чна гьадакайни менфят къачуда. Ам куь Жемиля муаллимдин тарсуникай рахан хьайитӀа, ам тежрибалу муаллим я, адаз лугьудай гафар чи лексикадани авач, гьинал хьайитӀани гьазур кас я, вири патарихъай куьмек гузвай кас я, иллаки чна гьа школада тешкилзавай акъажунар, муаллимрин конкурсар, гьакӀни чи семинарар тухудай вахтунда, гьабуруз са кӀвачел акъвазна вирида куьмек гузвайди я, гьа рушан, гьа аялди лугьуз кӀанзава заз, куьн багъишламиша, гьа аялди чан сагърай вичин, вичихъ генани еке агалкьунар хьурай, я Аллагь. Гила мад заз лугьуз кӀанзава, и чи кьвед лагьай пайни амай тир, и атӀа школайра чпи гьазурнавай чпин тарсар, чпин мярекатар авай тир. Гила гьанихъ агакьда, агакьдач, тагай лугьуз жедач, чи вилик кумайди исятда резолюция. Резолюция гьим я куьне, шумуд пунктуникай ибарат? 16 пунктуникай ибарат я. Чавай гьам давамаризни жеда. Гъавурда кьун, и чи муаллимриз авани меслятар, резолюция акунвани, проект акунвани? Куьне, Акида Гуьзел Алиевна, резолюциядин пунктар кӀел, ам кӀелдалди резолюциядин инсан чи муаллимриз меслятарни ава, алавар кутан. Са кӀвалах кьун. Юлдашар, сад лагьайди, за разивал къалурзава къенин мярекатдал, хъсан тежрибалу конференция хьанва, язва, зун рази я чаз ахьтин муаллимар хьунал. Гьакъикъатда зегьмет чӀугвазва чӀал патал, аялрал тарсар агакьарзава, аялри кӀелиз тазва, аялриз тарс кӀанарзава. Вири тарсарай гила муаллим вичин тӀварцӀиз лайихлу хьун чарасуз я, лазим я. Чухсагъул чи муаллимриз, лезги чӀалан литературадин, амма гьайиф хьи заз гьамиша, саки гьамиша аквазвай муаллимар гьа садбур жезвай мярекатра, са бязи муаллимри иштираквал авач ихьтин мярекатра, лезги чӀалан муаллимри. Дуьз туш, ассоциацияди фикир гана кӀанда. Куь тамам са ихьтин са кӀватӀал хьана кӀанда, са команда хьана кӀанда лезги муаллимри. Вири муаллимри иштиракна кӀанда ихьтин мярекатра, лезги чӀалан муаллимри. Эгер гьакъикъатда вичин чӀалан устадар яз хьайитӀа, муаллимар яз хьайитӀа, им сад лагьайди. Докладар санлай къачурла хъсанбур хьана, тамамбур хьана, гьам ачухунин месэлайрин патахъай, гьам темадиз талукь яз. Ахпа гзаф са тӀимил кьван эвергунар жезва чи докладра. Гьакъикъи месэлайрал, меслятрал амунат хъсан тир. Зун гъавурда ава, вахтни кьиняй хъийизва, вахтунизни куьне инсаф ийизва. Гьа са вахтунда тӀимил кьван месэлайрал куьне гьихьтин къайдайра ишлемишзава тарсара, эвергунарни хьана кӀанда, гьелбетда, эвергун галачиз чи кӀвалах тешкилиз жезвай туш. Гьа эвергунар куьне лугьузвай ихтилатар куьне гьикӀ кьилиз акъудзаватӀа тарсара, сад-кьве мисал гъанайтӀани хъсан тир, газетрай къачун чна. Муькуь такьатрин мумкинвилер гьибур ишлемишзава, телевидениедин, чи чкадин къачун чна, чкадин газетдин, гила чун гзаф-гзаф лезги газетдикай рахазва. Чи газетдани хъсан макъалаяр акъатзава, мукьварал Хазран муаллимди чӀалаз талукь яз макъала акъатнава, гьадаз талукь яз куь фикирар гьикӀ я, муаллимрин фикирар гьикӀ я. Ава чи аялри кхьизвай шиирар ава, шиирар ава чи чкадин газетда, гьабур ишлемишзавани, вуч авуна кӀанда чна аялриз чӀал кӀан хьунин патахъай. Гьахьтин месэлаярни куь школада гьахьтин мярекатар тухузвани, тухузвачни, гьабурни хьанайтӀа хъсан тир. Эвергунарни хъсан я, гьабурухъ галаз сад хьиз куь месэлаярни, мисалралди куьне кӀвалах тухунин карда куь абур къайдаяр лагьанайтӀа хъсан тир, цӀийивилер аваз хьанайтӀа. Меслятар хьайи докладарни ава, хъсан гайи докладарни ава. Эгер чӀалан балайда Седакъет Керимова ихьтин таъсир ийизватӀа, таъсир ийизвай чи эсерар чи яратмишзавай инсанриз тӀимил туш, гьабур чаз виридаз чир хьана кӀанда, гьи эсерди таъсир ийизва алава яз, артух яз, эгер программани квачиз хьайитӀа, гьабур кутун патал, квевай куь тарсарани ишлемиш жеда. И кӀвалахдизни куьне фикир гун тӀалабзава. Муькуь месэла, интерактивный доскайрин тадаракрин, заз ихьтин тӀалаб ава, Серамдинович, куьне лагьанва, вуч куьне алатай йисара, алатай йисуз къачуна школайрал агакьарнаватӀа, мад вуч герек ятӀа, чӀалан талукь я чи муаллимриз герек тир тадаракар герек авани, вуч герек ятӀа, абурун са ихьтин тамам са список, сиягь ая, вири алакь тавуртӀани къачуз, абур чна яваш-яваш къачуда. Чаз чир хьурай, лезги чӀалан ва литературадин тарсар тухун патал чи муаллимриз вуч ихьтин абур герек ятӀа, тадаракар герек ятӀа. Оборудование, компьютер, вуч герек ятӀа, абур кхьихь, амидайвал. Гьелбетда, чӀал кӀанарун тӀимил кьван четин жезва чаз, чаз аквазва чи мукьва-кьилияр, чаз аквазва чи аялар, хтулар, четин жезва. Гьелбетда, гуж гъана кӀанда чна, куьне хъсан фикир я лагьайди. Гьа къайдайриз куьне фикир гана кӀанда, куьне сад-садаз куьмек гана кӀанда, чаз куьмек гана кӀанда, администрацияда вуч авуна кӀанда и кӀвалах са тайин тир саягъди кутуна кьилиз акъудун патал. Гьам вичин адет тирвал фидайвал. ЧӀал чир хьун, урус лагьайвал, мода жедайвал. ЧӀалал рахун мода жедайвал. Вуч авуна кӀанзаватӀа и кӀвалахдизни фикир це. Гьелбетда, собраниярни куьне тухвана кӀанда директоррихъ галаз, Гьуьсейн Рамзанович. Квез акъвазнава са школада, маса районда директорди гьи къайдада эгечӀзавач. Гьахьтин чаз директорар хьана кӀандач. Гъавурда туна кӀанда диде-бубаяр, иллаки жегьил дишегьлияр. Дишегьлийрилай аслу я гзаф месэлаяр, куьне инал докладрин темаярни хъсанбур я, инал хизанрин роль куьне къейд ийизва. Хизандин роль тӀимил я. Гзаф хьана кӀанда дишегьлидин роль. Диде аялрихъ галаз гьамиша алакъада авайди. Буба тӀимил алакъада жеда аялдин. ГьакӀни диде чӀални. Дидедин, дишегьлидин роль хкажна кӀанда чӀал кӀан хьунин жигьетдай. Ахпа инал гьа кӀвалахни чӀал хуьнин карда хизандин метлеблувал доклад лагьанва Герейханован школади. Гьана дишегьлидин патахъай кьилди рахун хъсан тир зи фикирдалди. Тербиячи яз, муаллим яз, диде яз, гьа рольдиз, гьадаз фикир гана кӀанда. Библиотекадихъ галаз авай алакъайра, библиотекайриз вуч кӀанзаватӀа куьне фикир це. Чна библиотекаяр таъминарда, вири санал тахьайтӀани, яваш-яваш таъминарда. Квез аквазва, эхиримжи йисара дегишвилер жезва образованиеда, гьам ктабрин патахъай, гьам абурун патахъай. Гьелбетда, чӀалан ктабар бес кьадар авачтӀани, чун исятда фонд Умуд, мергьеметлувилин, гьам Иман фонд гьазур я куьмек гуз. Гьазур ктабар, разработкаяр гьазур, ассоциацияди кьабул къарар, йисаз садра са шей акъуд, ктабар хьайитӀани туькӀуьр хъувуна акъудиз гьазур я. Яни куь меслятар це. И конференциядал гьабурни хьана кӀанда пландик. Аваз хьайитӀа хъсан тарсуни са ама методическая разработка. Гьадаз талукь тир баянар. Буюр, гьазур, шикиларни галаз, адал хъсан рангаралди чна акъудда. Гъваш, куь ассоциациядин меслят аваз гъваш. Сейфуллагь муаллим, квезни талукь месэлаяр, куь хъсан муаллим. Им неинки чи райондин муаллимриз талукь яз, и фондари кӀвалахзавайди я, гьакӀ амай муаллимри, амай хуьрерин, районрин муаллимри, хъсан муаллимар чаз маса районрани ава кьван. Гьабурун методический разработкаяр, гьабуру гъиликай хкатнавай ихьтин чи аялар патал гъвечӀи хьтин ктабар. Вуч аватӀа, анжах адаз дуьз рецензия кхьена кӀанда, ада анжах дуьз ихьтин ам хьана кӀанда, къимет гана кӀанда чи ассоциацияди, чи муаллимри, са стаз куьмек гуз. Гьазур я мад за квез лугьуз. Чна куьмекар гун ийизвайди, гъвечӀи хьтин тарсар акъудун патал авунни авурди, мадни хъийида чна, мадни гзафарда чна и кӀвалах. И кӀвалахдиз фикир це. Ну, мисалрин патахъай за лагьанва, мисалар хьун хъсан я, месела, за тарсуна ихьтин, абурукай ишлемишзавай къайдайрикай. Зун гъавурда ава, вахт авачиз куьне куьрелди ганва, гьахьтин абур хьанатӀа сад-кьве мисал хьанатӀа пис тушир. Зи тӀалабун ихьтинди я, гьуьрметлу муаллимар, газетра, журналра, средства массовой информации, коммуникацияра иштираквал чи муаллимрин тӀимил я. ТӀимил я, юлдашар. Са темадиз талукь яз, инал Сейфуллагь муаллимни къарагъарнава проблемный месэлаяр. Анал маса муаллимри чи къарагъарнава ихьтин гьуьжет алай месэлаяр. Гьабур акъудна газетдиз, газетдин абурузни заверайди вири информационный сиясат тухузвай руководителриз, инал ала, мухбирарни ала, газет ала, сайт ала, телевидение ала. Куьнени кӀвалахдиз фикир гана кӀанда. Тайин тир са рубрика авуна кӀанда телевидениеда. Газетдани авуна кӀанда ихьтин са, харжна кӀанда адаз, мумкинвални гана кӀанда, адаз чкани туна кӀанда. Герек яз хьайитӀа чна акъудда гьадаз, мумкинвал мадни гуда, ада алава яз нумра акъудна кӀанзаватӀа. Авуна са тарсуниз баянар гана, са стаз куьмек яз хьанатӀа пис тушир. Ибур вири электронный средства массовой информации авуна кӀанда. Зи фикирдалди, килиг квез икьван хъсан меслятар аватӀа, са сайт акъудин чна, и чӀехи харжар кӀанзавай туш. Я тахьайтӀа чи райондин сайтдин мумкинвилер ишлемишна, рубрика авуна, лезги чӀалан методикадин месэлаяр, лезги чӀалан тарсар тӀвар гунин гьакъиндай куьне фикир це, вучдатӀа. Гьанал са хъсан тарс, гьадан баянар гуз. Квез ава кьван хьиз планар вири авайди кьван. Акъудна, гьадаз къимет гун, вуч хъсан я, вуч пис я, вуч ихьтин алава хъийиз жеда, вуч хтаз жеда. Фикир кван, эгер лазим яз хьайитӀа, куьне кьабулай къарардал чун рази жезва. Лазим яз хьайитӀа и кӀвалахни гьам резолюциядик кутуна, лазим яз хьайитӀа кутуна, гьялдайла. Ахпа заз ихьтин месэлани куьне фикир гана кӀанда, заз чидач, куьн рази яни газетра гузвай вири терминрихъ галаз, газетра предложенийрин гузвай кӀалубрихъ галаз. Гьахьтин месэлаярни куь веревирдер хьанатӀа пис тушир. Лап залан жезва, лап четин жезва, чи учебникарни гьакӀни чи аялризни четин жезвайди. Залан текстер гузва чна, гьуьрмет яз и автордиз, атӀа автордиз, месела, Етим Эминан чӀалар гъвечӀи кьвед-пуд йис хьанвай, кьвед-пуд лагьай классда авай аялдиз кьатӀун четин. КьатӀун четин, гьана сад-кьве цӀар аваз хьайитӀа, гьана вичин къайдаяр авайди гила. Етим Эминан философия зурба я. Са бязи яш хьанвай инсанриз кьатӀузни четин, амма чаз гьакӀ аквазва эхир иер цӀалцӀам гафар хьиз. Гьакъикъатда ам адан деринвал масад я. Адан философия масад я. Гьаниз килигна гьахьтинбур кутуна кӀандач гъвечӀи классра. Гьа кӀвалахризни куьне учебникарни веревирна кӀанда. Ни вад лагьай классдин ктаб, Куругъли муаллим, зунни абурун автор яз кутунва, зунни килигайди. ГьакӀ ятӀани бегьем гъалатӀар кума учебникдиз. Чухсагъул квез, ассоциациядиз, са жерге гъалатӀар акъуднава, хьанва са бязибур сад-кьве ихьтин наразивилер аватӀани, гьуьжетдин месэлаяр аватӀани, амма идакай куьмек жезва. Анал Сейфуллагь муаллимди, за квез ваъ гаф лугьун, а учебникдиз лап тамамдиз дикъетдивди кӀелна, хейлин гъалатӀар жагъанва. Фикирдикай хкатнавай месэлаяр ава, вичин меслятар ганва, дуьзардай чкаяр. Идакай хъел атана кӀандач чаз садазни. Им куьмек гун патал ийизвай. Зи тӀвар алатӀани, ам ятӀани, за ихьтин ктабрал садрани машгъул хьайи туш, методикадин месэлайрал за, зун адан пешекар туштӀани, заз чизва гзаф месэлаяр. Гьана ахьтин месэлаяр ава, туькӀуьр хъувуна кӀанзавай, гьял хъувуна кӀанзавай, виликай фикирдикай хкатнавай месэлаяр. Им куьмек яз гьакӀ хьана кӀанда, разивални гана кӀанда, дуьз критика кьабулни авуна кӀанда. Гьаниз килигна и газетда гузвай, милли газетда гузвай предложенийрин кӀалубриз фикир це. Чи чкадин газетдин ва са бязи макъалайрин адаз фикир це. Гьана жезвай гъалатӀриз фикир це. Амма ам авун патал туш, русвагь авун патал туш. Гележегда ихьтин гъалатӀар хкат тавун патал, хьун тавун патал ийизвай кӀвалах я. Авайвал лагьайтӀа, зун и филологический факультетдин русско-дагестанский отделениедиз гьахьунин себебни газет хьайиди. Анал Надир муаллим авай тир, Абдулжамал, кӀвализ атайла, зун 10 лагьай классда авай аял я, вучизвайди, гьиниз физвайди, гьикӀ ийизвайди, юридический, медицинский, аялрин адет яз ам я кьван. ахьтин тайинвал авач. Ида къачуна авани кӀвале чи общественно-политический газет, «Коммунист» вахтунда авай. Гице кван яру чка. Ида къачуна авай стилистикадин жигьетдай михьиз газет яру. И предложение заландин, и кьезилариз жеда, и микӀ я, общественно-политический са макъала. Четин, кьатӀуни четин, сенки яш хьанвай инсандизни гьам кьатӀуни четин. Яргъи предложенияр, урус кӀалубдин таъсирдихъди. Зун гъавурда ава, гьам къе акъуднавай къарар, месела, гьам акъудна кӀанда лезги чӀалалди пака. Гъавурда ава вичин газетдиз, средства массовой информации вичин кьилдинвилер авайди. Гьадаз актуальность хьана кӀанда новостдин, хабардин. Гьам гежел вегьена кӀанзавач. Гьа фагьум тавуна, гьа адетдин кӀалубрай чна гузва, урус чӀалан таъсир жез. Гьа са вахтунда чаз авай ахьтин гафар, келимаяр, мягькем ибараяр, гьабурун куьмекдалди чавай кьезилариз жезва. Ну, хъсан пешекар хьана кӀанда, гьайиф хьи, чаз ахьтин пешекарар авач, тӀимил ава, агакьнизвач, вахтни кӀанда, абуруз гузвай мажибарни тӀимил я, чи муаллимриз вуч мажибар я авайди. РикӀ алаз кӀвалахзавач тӀимил мажибар хьунихъди. Гьаниз килигна, гьа чӀалан стилистикадин, гьа месэлаярни рубрика хьанатӀа пис тушир чи газетда. За мад лугьузва, пособияр, учебникар, куь разработкаяр буюр гьазур, чна акъудда. Мярметлу фондай акъудда. АватӀа бажарагъ авай аялар, абурун гележег журналистикадихъ галаз, чӀалахъ галаз, илимдихъ галаз алакъалу жезвай ахьтин пешекарар аваз хьайитӀа, бажарагъ авай, месела, чиз математикада Шамиль Тагиров, республикадин, Северно-Кавказский, анра чкаяр кьазва. Гьахьтин аялар аваз хьайитӀа, чна гьабурни къаюмвилихъ къачуда. Стипендия гуз, ам ийиз, руьгь кутаз, куьмек гуда. Вири школайра хьана кӀанда карт, журнал, газетар, куьне авуна, Эсерем Динч, эгер аваз хьайитӀа, чна подписка ийида гьукуматдин куьмекдалди. Ктабар кӀелзавач, юлдашар, гьакъикъат я, куь гьахъ. КӀелзавач аялри ктабар. Гьабур кӀелун патални чна гьахьтин мумкинвал гана кӀанда, абуру гьевес хкажна кӀанда, са ктабдин къимет гана кӀанда, къимет гана, баянар гана, са адахъ галаз алакъалу авуна кӀанда. И кӀвалахдизни гьим икӀ куьне фикир ая. Телефонар, зи фикирдалди, тарсар акун герек туш. Эгер са тарсуна телефонди вичин программаяр ишлемишна, иштиракиз хьайитӀа, буюр, ишлемиша. Ну, вирибуру ихьтин телефонар гвач кьван, смартфонар тир, буруш лугьудай тир. Гьахьтин гаджетар багьабур гвач кьван аялди, бес аялдив гваз багьа телефон, муькуь аялдив гвай, гьакӀ ам хьайила, ам гьикӀ жеда аялрин, тефир тун жезвачни абурун арада? Гьаниз килигна, чна лазим тир компьютерар абур гуда квев. Жезмай кьван гьа къайдада тешкила. Ахпа и компьютердин такьатар ишлемишун патал тарсара, гьабур ишлемишна кӀанда, гьабур ишлемишун патал тир разработкаяр гьазур, гьабурни чна акъудда, программаяр программистриз эверна. Яни куьне гузвай меслятар гьам дуьз са къайдадиз гъана, эциг чи вилик ихьтин месэлаяр. Сад, кьвед, пуд, кьуд, гьабур чна вири. Им затӀа жаваб гузвайди, чаз куьмек гудай инсанар, фондар ава, мярметлу. Гьа кӀвалахризни фикир це. Ахпа газетра, журналра гузвай гафар, кхьизвай шиирар вири дуьзбур туш, юлдашар. Ана автордиз вичиз ихтияр авайди. Ана хъал тапан, таб турусдайни кьил кьуд регьят туш исятда алай девирда. Низ вуч кӀантӀан хьуй кхьизвай. Ана авай улубар, зарияр, абур са алимдини и дуьньяда авай абур субут ийиз жедач ам лезги гаф я лагьана. Садавайни. Авур зулай чкада. Абур са лезги гафни туш. Чпи чпиз туькӀуьрнавай гафар я. Гьахьтин тапан ихтилатар гзаф жезва, тапан ихтилатрихъни яб гана кӀандач. Са адан, ам гун патал са бязи алимрини ахьтин кӀвалахар ийиз, гьайиф хьи. ЧӀалан ам хкажун патал, чун гьихьтин инсанар ятӀа, чи ам къалурун патал, бинеяр къалурун патал. А кӀвалахри бинеяр къалурдай туш, ам гьикӀ ятӀани са девирда гила чун лезгияр я, чавай абур ам ийиз жезвач, са бязи вахтара чна лугьун ийизва. Бейкефар тавун патал. Абур илимдал акъудна, абурун тапан абур акъуддайди. Ахпа биябур жеда, амма чаз авачирдай кьван. Ахпа чун икӀ жеда, гьахьтин къадим халкь. Къадим халкь тирди чи чӀалан вичин авай гьа и, исятда амай къурулушди кӀалубди къалурзава чи къадим халкь тирди. Гьа са и, анал чна лугьузвайвал, гьа вилихъ галаз, рикӀихъ галаз алакъалу ибараяр, им къадим чӀаларин адет. АтӀа, урусдал лагьайтӀа, первобытная община стройда авай инсандин фикиррин, къанажагъдин кӀалубар чи чӀала ама. Гьа ида субутарзава, мад инал улубар лагьана, чун ихьтинбур лагьана, абурал субут жедай туш. Вичин чӀалан къурулушди къалурзава чаз акьван падежар хьун, глаголдин вахтар хьун, глаголдин формаяр хьун, ибур вири чӀалан къадимвал къалурзавай кӀалубар. Мад чаз ихьтин тапан абур герек къвезвай туш, гьада къалурзава. Чи чӀалан философия зурба я, чун ихьтин адаз элкъвенвай эхиримжи вахтара. И кӀалубламиш жезва чи чӀал. Чна атӀа чи бубайрин ихтилатрихъ яб це, яш хьанвайбурун ихтилатрихъ яб це, чи жегьилри чи чӀалахъ яб це. Абур рахадайла, ама, мягькем ибараяр, келимаяр. Ихьтин са мана къалурун патал са шумуд жуьредин гафарин кӀалубар ишлемишда. А чун кӀалубрин, армияда авай абур хьиз авач. Са тартибда тунвай абур хьиз. Гьа гьам чи философия, гьам чи чӀалан къадимвал я. Гьикьван иер жеда, гуьрчег аквада чи яш хьанвай са бубади рахадайла чӀалал, келимаяр ишлемишиз, мягькем ибараяр, ван, тӀимил ван къвезва. Са ам ачухарун патал. Гьабур авуна кӀанда чна, чи аялрив фикириз туна кӀанда, аялрив чпин фикирар лугьуз туна кӀанда, гьа ихьтин ибараяр ишлемишда. Гьаниз килигна куьне ана лугьузва тапан халкь абуруз, улубриз, муькуьбуруз, абуруз яб гумир, абур тапанбур я. Гьелбетда, абур чӀалан гьатзава, инсанриз ватанпересвилин эсер пайдахар кьуна, чун ихьтинбур лагьайла, гьам физва атӀуз, муькуь словарар гьатун, ишлемишзавай гаф словарар гьатзавайди я. ГьатайтӀани адаз лагьана кӀанда, им неологизм я. ТуькӀуьрнавай гаф я. Неологизмар ацӀанва кьван чи чӀалани ава, урус чӀалани ава. Гьа революция къачун неологизм я, маса гафар урус чӀала тӀимил авач кьван, авторри туькӀуьрнавай гафар ава, Достоевскийди, Тургенева урус чӀала. Жезвайди, гьам хъсан гаф яз хьайитӀа, гьам халкьди кьабулайтӀа, чун словарар туькӀуьрзавайбур мажбур жезвайди я ам ишлемишун. Эгер ктабра гьатнаваз хьайитӀа, хрестоматийра гьатнаваз хьайитӀа, дуьз гаф яз хьайитӀа. Ахпа туькӀуьрзавай гафар гьадазни гележегда чи алимри фикир гун лазим терминологиядиз. Гьайиф хьи, чаз терминология авач, анал вуч кӀантӀани хьуй лагьана урус чӀалан калькаяр жезвай вахтар ава. Муькуьм жезва. Имани гележегдин алимрин вилик квай месэлаяр, хъсан терминология тешкилун жезвайди, гзаф халкьари ийизвайди. Ахпа гьам гьатна кӀанда. Инал дуьз фикир лагьанва чи муаллимри, чна чӀал хуьдай чкадал, авай чӀал хвена кӀанда эвелни-эвел, авай чӀалан гуьрчегвал агакьарна кӀанда. Чун гьатзава и къаришмайра. Чна сада-сад инжик ийизва, гьуьжетар жезва, и гаф икӀ тир, туьрк гаф ам хьана, араб гаф ам хьана. Са чӀални дуьньяда авай туш маса чӀаларай гаф кьабул тавунвай. Са чӀални авай туш, я хьунни авур туш, я жени туш. Туьрк гафарин, араб гафарин, фарс гафарин, гьама чи чӀал девлетарнавай. Месела, са гьерекат, са лишан, са гаф, са затӀ къалурун патал кьуд-вад гаф ава чи чӀала. Бес чӀалан лайихлувал тушни, чӀалан гуьрчегвал тушни. Лугьузва адан, Самурдин сес ва Самурдин ван гаф. Лагь ман куьн муаллимар, куь япуз гьихьтин ам къвезва, фикир къвезва, Самурдин ван, Самурдин сес. Ван хъсан я. Самурдин ван лагьайла квез ам аквада хьи, ятӀа Самурда са вуч ятӀани ам хьанвайди хьиз. Но има стилистикадин, вуч сес чи чӀалан гаф туш, ам акъуда, ибур ихьтин чун гьакӀ алдатмишарзава, чун гьакӀ лап ихьтин абуру кутазва, къванери кутазва. Ван, голос, фон, ван. Нет, дело не в этом. Сес им маса чӀалан гаф тир кьиляй, гьам акъуда, гьада ериндал ишлемишар, гьамиша пакаман нянал вири ибарара ава. За квевай суал гунин себеб ам тир, стилистикадин жигьетдай куьне гьикӀ атӀуз, гьикӀ атӀузвач. Куь захъ галаз куь гафуна, куь гафар аквазва, куь за лугьузвай гафарихъ галаз рази тирди. Бес ихьтин кӀвалахар, гьам маса чӀаларай кьабулнавай гаф я лугьуз, гьам акъуд гьада ериндал и гаф ишлемиш авун, за чидач, куь гьикӀ ятӀа, зун рази туш. Ам стилистика я, чӀалан гуьрчегвал я, патай атанвай гафар, ам халкьди вичихъ кӀанзавайди, чна ийизвай туш кьван. Халкьдиз гьакӀ лазим акуна. Гьа гаф ишлемишун. Бес Етим-Эминан чӀалара авай кьван гафар ава, туьрк, араб, фарс. Етим-Эмин има зурба алим тир, адаз са шумуд чӀал чизвай. Бес адаз гьам и са, атӀа, ЯркӀи дереда са хуьре яшамишзавай инсандиз Наваи, Фирдауси, Низами чизва. Адан философия чизва, восточная поэзия чизва. Бес им гьадан девлетлувал. Бес и фикирар лугьун патал са шумуд гаф ишлемишна кӀандач, гьам гуьрчегвал, фасагьатвал гьикӀ арадал къвезвайди чӀалан. И гафар ишлемишдайла. ГьакӀни инал дуьз лугьузва чи муаллимри, чна чӀал хвена кӀанда, авай чӀал. Абур гележегдин алимрин месэлаяр. Абур гележегда терминар хьуй, муькуьм хьуй, абурал машгъул хьана кӀанзавай институтар, абурал машгъул хьана кӀанзавай инсанар. Чал илитӀиз, и гаф куьне икӀ лугьуда, и гаф куьне икӀ лугьудач лугьун, кьабулдач чна, куьнени кьабулмир, юлдашар. Куь иесияри, куь гафарин крарин. Ахпа заз и конференцияда дуьз лагьайтӀа аялрин бахчайрин тербиячийрин докладарни хьана кӀанзава. Гила СМИ-рихъ галаз алакъалу ятӀани, инал дуьз лугьузва куьне фикир, аялрин бахчайрилай гатӀунна кӀанда чна чӀал кӀанарун. Гьаниз килигна аялрин бахчайрани чна ихьтин мярекатар тухузва, куьнени чаз куьмек це. Куь хуьрера авайбур фена аялриз са бахчадиз, директордихъ галаз, я тахьайтӀа веселье объединенидиз лагьана, фена килигна, ана гьикӀ эцигнава ихтилатар, келимаяр, аялрихъ галаз гьихьтин алакъа ава, гьи чӀалал рахазва, гьаниз вуч герек я, разработка методически герек яни, маса шей герек яни, гьабурузни килига. Ахпа гила чун средства массовой информациярикай, газетрикай ва маса ихьтин такьатрикай рахазвайди. Ну, къуй ихьтин аялри, месела, КТВ-дай са передачадиз килигна, са презентациядиз килигна ктабдин, я тахьайтӀа тамаша передача ийизва кьван КТВ-ди, бегьем мярекатар майдандиз акъудзава кьван чи журналистри, чпивай жедайвал, пис жезвач. Гьабур акъудна, са акъуднавай са материал, аялар пака ихьтин ам акъатзава, са ктабдиз баян гузва, ктабдиз къимет гузва, ктабдикай ихтилатар ийизва. Ихьтин килиг кван, балаяр, квез вуч бегенмиш хьана. Ахпа чи журналистар, рахазвай авторар, рахазвай маса инсанар, гьабуру чӀалаз фикир це, гьихьтин гъалатӀар квез акуна, гьикӀ дегишарда куьне, гьи кӀалуб эцигда, гьихьтин кӀалуб ишлемишда. ХьанатӀа пис тушир зи фикирдал, чун исятда средства массовой информациярикай рахазвайтӀа. ГьикӀ ятӀани, йисан къене са тарс гьадаз талукьарайтӀа, са темадихъ галаз мукьва авуна пис жедачир. Гьадазни фикир це. Собранияр тухунихъ галаз зун рази я, юлдашар. Собранийрал гьуьрметлу инсанриз эверна кӀанда диде-бубайри. Лагьана кӀанда, иллаки дишегьлидин роль, адан мумкинвилер чӀал хуьнин, дидедин мумкинвилер. Тамам инсанриз эверна, инсанрин школайра тешкилна родительский собранияр, рахадайвал, чаз четин жезва, чаз, чун инал алай са 100 кас я районда чӀалан таблигъат тухузвайбур, чӀалан сиясат тухузвайбур, чун кьилди ава, чаз куьмекар тӀимил ава. Чна махлукьатни желбна кӀанда, чна диде-бубаярни желбна кӀанда, гьабурни чи патал хкана кӀанда. Чна ийизвай кӀвалах дуьз тирди къалурна кӀанда. Чна ийизвай кӀвалахдикай, яни куьне ийизвай кӀвалахдикай хийир жедайди къалурна кӀанда. Чаз авай даяхар куь муаллимар, чи мухбирар, чи газет, телевидение, сайт, чӀал таблигъат, библиотекаяр, культурадин маканар. Чун тӀимил ава. Чун авайди вири 200 кас я районда. 60 агъзур алакьарна кӀанда чӀал кӀан хьунин патал. Гьавиляй куь хуьрерин абур хьуй, векилар хьуй, и месэлайрин патахъай куьмек це чаз и кӀвалахдани, гележегдани. Чи разработкаяр акъудзавай чи ассоциацияди, чи муаллимри, къвалав гвай районрин муаллимрини акъудзавайбур акъудун, ада кутун. Диде-бубайрин собрание тухун. Ахпа куьне алай тетрадрин патахъай, гьабур ихьтин са къайдадиз, са кӀалубдиз гъун патахъай, 1 лагьай апрелдини, апрелдин 1-дини, гьа тетрадрани делопроизводственный месэлаяр, журналрин месэлаяр акъудун, гьабурни са къайда авуна, разивал гана вири муаллимрал агакьарун. Ктабра авай гъалатӀар, гьабур са тайин тир список авуна, вири ктабрал, вири школайрал агакьарун, ибурал амал тавуна ягъалмиш тежедайвал, и кӀвалахар кутун. Ахпа учебникрай куь фикирар, меслятар гъун. Гьабур вири са тартибда туна, гъалатӀар, месела, Сейфуллагь муаллимди гайибур, куьне гайибур авуна, и страницада авай и гаф икӀ кхьин лазим я, ихьтин мана хьун лазим я. Авуна агакьарда вири школайрал Дагъустанда авай лезги чӀалан ктабар хьанвай, гьабур муаллимриз регьят жеда, чпин гъалатӀ аквада, гьахьтин кӀвалах тухун. Гьабурни кутун фикирдик квай резолюциядик. Эгер куьн рази ятӀа, и меслятарни кутун тӀалабда. Ахпа са месэла мад ава, гьуьрметлу юлдашар, чаз мартдиз театрдиз къемедин ам ийиз кӀанзава, Пушкинский карта авайди кьван. Эгер аваз хьайитӀа мумкинвал, чӀехи классрин абур къемедиз, 1 лагьай, 2 лагьай, 3 лагьай мартдиз чӀехи классар Пушкинский картада театр, чи лезги театр, гила зегьмет чӀугвазвай, гьабуруз ам ийидайвал. За квез гуда телефонар, а кас квез рахур лезги театрдихъ галаз. Тешкилна кӀанда фирай чи аялар, гьадаз са талукь яз са сочинение кхьирай, чӀехи классрин 10 сят жеда кьван. Чухсагъул, юлдашар, инал лагьай ихтилатриз алавайр хъийин. Сад лагьайди, сенди за квевай тӀалабда директоррихъ галаз кӀвалах тухун кьилди, чӀалан муаллимриз куьмек гун патал, чӀалан тарсариз фикир гун патал, гьам къерех тежедайвал, гьакӀни чӀалан муаллимриз четинзавай, я ЕГЭ-дин предмет туш, и къачуртӀа чна, я федеральный предмет туш, икӀ лагьайла, чна ктабар, гьа чун чи ана авайди я, чи сергьятра авайди Дагъустан район, федерациядихъ галаз ахьтин алакъа авай туш. Яда ида, яни вичин ихьтин гуьркем тарсуниз им кьван агъуз аватнавай. Гьа вахтунда чна вирида, директорри куьне куьмек гана кӀанда лезги чӀалан муаллимриз. Абуру чӀугвазвай зегьмет артух къадирлудаказ гьиссна кӀанда. И кӀвалах за квевай лап тӀалабда. Ахпа адалай алава яз йис образованидин, за лагьайди, къаюмвилик къачуда лагьана, за иштиракда куь совещанийра, салан са юкъуз куьне тухузвайда иштиракда. Гьанал лезги чӀалан ассоциациядин руководительни хьана кӀанда, зи фикирдалди, и лазим яз хьайитӀа, чпин меслятар аваз хьайитӀа. Гьабур веревирдиз вацра садра хьайитӀани, ихьтин куьне тухузвай, гьар гьафтеда тухузватӀа, вацра садра хьайитӀани куь руководстводал эверна, чпин месэлаяр эциграй, гьабур протоколдик туна, абур гьялун патал. Идаз зи фикир це. Яни и директорривай лап кьетӀендаказ тӀалабда. Ана маса хуьрерик хьиз, маса районрик хьиз лезги чӀалан муаллимар квез герекзавайди заз ахьтин ван татурай, эвел вилик жергейра хьана кӀанда, куьмек гана кӀанда. Вири муаллимриз гузвай куьмек хьана кӀанда, амма инсанвилин жигьетдай, куьмек гунин жигьетдай, тереф хуьнин жигьетдай, авай гьал гьисаба кьуна, гьамиша къвалав хьана кӀанда. Ахпа вири диде-бубайрин собранияр темадиз талукь яз, гьам са, абурукай са тема хьана кӀанда чӀалан месэла. Неинки школайра, гьакӀ аялрин бахчайра. Авуна план собранийрин, зазни эвер, зазни иштиракиз кӀанзава, диде-бубайрихъ яд гуз кӀанзава. Куьн я дуьз авурда, гьуьрметлу муаллимар, чи мярекатар куьне тухузва, ихьтин наразивилер куь абурани хкатнава лагьай ихтилатрани видеокамерайрин патахъай. Ну, ина авайди кьве оператор я, абур агакьзавач, шумуд школа ава, шумуд мярекат ава. Гъавурда кьун тӀалабда. Гьа авай мумкинвилер ишлемиш куьн, точки ростадин, маса мумкинвилер, чкайрал алай операторри авурай. Шумуд мярекат жезва са вахтунда районда. Бес шумуд патахъ фида. Бес кашер гьабурни вири монтаж авуна кӀанзавайди, ибурални бегьем зегьмет чӀугуна кӀанзавайди. Гьаниз килигна куь дуьз гъавурда кьун тӀалабда. Куьне гузвай шейэр ихьтин вири жезвач ман, гьайиф хьи. Жез хьайитӀа квевай, куьне пешекарвилел эгечӀна, абуру куь консультировать ийида, рехъ къалурда. Гьа къайдада авуртӀа пис тушир. Гайи шейэр акъудзавайди, за чидай гьалда, КТВ-ди акъуд тун тадай туш куьне гайи шейэр. Амма и операторрин патахъай, видео, абурун патахъай куь дуьз гъавурда яхъ, са и школадин мярекатар авач, районда маса ихьтин мярекатарни экономикадиз талукь яз, общественный уьмуьрдиз талукь яз бегьем кьиле физва. Чухсагъул, гьа ибур алаваяр тир заз хъийиз кӀанзавайди. Нубатдин конференциядин накь тухвай нетижаяр кьун патал ва кьабулай къарар малум авун патал гаф чна гуда Гуьзел Алиевнадиз. Гьуьрметлу муаллимар, тухванвай чи вири дуьньядин чӀаларин йикъаз талукьарнавай конференциядин бинедаллаз чна ихьтин къарар кьабулнава. Лезги чӀал хуьнин, лезги чӀал хуьниз, чируниз ва ам вилик тухуниз талукьарна Сулейман-Стальский район муниципальный районда Дагъустандин гьукуматдин университетдин филологиядин факультетдихъ галаз хайи чӀал хуьнин, ахтармишунин ва вилик тухунин карда милли прессади къугъвазвай роль кьил гана тухузвай илимдинни тежрибадин конференциядин къарар. Сад лагьайди. Аялрин чирвилин дережа хкажун патал лезги чӀалан ва литературадин тарсара 2-3 декьикьа «Лезги газетда» ганвай цӀийи хабарриз, жуьреба-жуьре итижлу темайрай макъалайриз чара авун. «Лезги газетда» ганвай «Литературадин чин» рубрикадикай менфят къачуна, лезги литературадин тарсарин сифте кьиле шииратдин декьикьа тухун. Лезги литературадай классдилай къеце тарс тухудайла, «Лезги газетда», «Кард», «Самур» журналра ганвай материалрикай менфят къачун. Муаллимдин куьмекдалди аялриз школада тухвай мярекатрикай, аялри къазанмишай агалкьунрикай газетриз гъвечӀи макъалаяр кхьиз чирун. Гьар са мектебда гъвечӀи мухбир клубар тешкилун, вацра садра «Аялрин уьмуьрдай» тӀвар алаз цлан газет акъудун. Мумкинвал авай мектебра тарсарин чӀехи арайра лезги чӀалал рахазвай радио кардик кутун. Лезги чӀалан тежрибалу муаллимри «Лезги газетдин муаллимдин тежрибадай» тӀвар алаз рубрикадиз мукьвал-мукьвал чпин кӀвалахдикай материалар гун. Маса авторри къарагъарнавай месэлаяр хайи чӀалан муаллимрин секцийрал гегьеншдаказ веревирд авун. Аялар хуьруьн ва мектебдин ктабханайрал желб авун. Гьар йисуз виридалай гуьгьуьллу кӀелчи конкурс тешкил авун. Мектебра яратмишунин рекьяй агалкьунар авай аялрин кружокар тешкилун, абурун кхьинар «Кард» журналдин, «Лезги газет» ва «Куьредин хабарар» газетрин чинрал гун. Райондин телевиденийрин кӀвалахда чӀалан еридиз артух фикир гун, лексикадин ва орфоэпиядин нормайрал амал авун. Милли газетрин чинрал дидед чӀал чир хьунин, алакьзавай, акьалтзавай несил лезги намус кодексдин къайдайра тербияламишунин важиблувиликай мукьвал-мукьвал макъалаяр гун ва абур веревирд авун. Хуьрерин администрацийрин кьилериз чкайрал кьилдин куьчейриз машгьур алим, драматург Гьажибег Гьажибегован тӀвар гун теклифун. Милли газетар ва журналар кхьинин кӀвалахдиз артух фикир гун. «Лезги газет», «Куьредин хабарар» газетрин, «Самур» журнал, «Дагъустандин дишегьли» журналрин тиражар артухарун, «Лезги газет гьар са кӀвализ» ва «Лезги газет пишкеш яз» акцияр тухун. Милли газетрин чинра, интернетдин милли ресурсра чи халкьдин календарда тестикьарнавай важиблу вакъиаяр раиж авун. Гьар са мектебда къе чун михьи дидед чӀалалди рахазва йикъар тухун давамарун, абурун нетижаяр кьун. Милли изданийра маса халкьарихъ галаз дуствилел хъен вегьезвай материалриз, тарихдин бинесуз къундармайриз рехъ тагун. Чи малумарнавай, абур чна куьтягьнава, иник за кутун авунва са кьве пункт, куь фикирдиз гъин, муаллимар, лазим акуртӀа чна кутада, гьам и къенин чи мярекатдай я. Газетра, журналра лезги чӀалан муаллимдин иштираквал артухарун. Газетра, журналра дидед чӀалаз талукь рубрика чара авун. Ихьтин кьве пунктни чна къалурна, мадни чна кутада. Сайтни тешкилун, гьамани чна кутада. Школайра, чи школайра гьина вуч герек ятӀа, абуру заявкаяр гузва. Ахпа кьил тарсар, ну, Сейфуллагь муаллимдин ганва, хъсан, куьнени ганва, лентиниз къачун, месела, чи муаллимри, неинки чи райондин, маса муаллимри, лентиниз къачун гьала, юлмаса акъатна, компьютердиз адаз къачун, камерадиз. Ахпа куь разработкаяр акъудун, ктабар абур, вуч аватӀа акъудун. Мергьеметлу фондани куьмекдалди. Ахпа заз ихьтин амани ва предложение, заз чидач, газетдин абурал вучиз киснаватӀа. Са «Лезги газетдилай гъейри вирина кутуна кӀан чкадин газетни. Сад лагьай, пуд лагьай пункт. Ахпа 13 лагьай пункт. «Лезги газет» гьар са кӀвале хъсан я, ну, «Куьредин хабарарни» хьурай ман гьар са кӀвале. А, Эсед, кисна хьи. Анализ кабинетрин хьайитӀа, одно из... Це я куьне предложение добавьте, за зи була. Ахпа хъсан муаллимриз чухсагъул лугьун, Сейфуллагь муаллим, квез чухсагъул къенин мярекатдик иштирак. Гьуьрметлу коллегия, чи ассоциациядин, чи Хибатан Рамашан, чухсагъул. Заз чиз конференциядикай, има са зи фикир туш, фикир туш, вири атай мугьманрин лугьузва, хийир ава, менфят авазва, чна ассоциацияди авай ихьтин гъалатӀар, Нариман Шамсудинович, учитывать авуна, чна чи резолюция кутурнабур, неинки чӀагъирал амукь тирвал, чаз авайди месэлаяр комитетдини, и мад вацралди докладар, ихьтин, амма резолюцияр вири авуна, чи чапдайна акъудна ктаб, гьа адал кӀвалахдайвал. Чан сагъвал хьуй виридаз, агалкьунар.